Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira dai su ki bo ta mira, yeah. clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. From house to house to house. Nobody comes out and help. No one. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e bou. Tambe nos tin un sortido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Duna bo espacio exterior un bida nobo, sin mester haci henter un renovacion grandi. Kooiman tin e meubelnan di pafó, decoracion, iluminacion y verf pa haci bo oasis exterior unu bunita y funcional. Haci bo compra pa bo espacio exterior den style di Kooiman. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo cilinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 y cambia esaki pa uno completamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas, kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi y djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, economico, rapido y confiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo seguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www.temporadadicalor.com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eat with Subway, all night and day. I eat with Subway, fresh every day. I eat with Subway, all night and day. I eat with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eat with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Copa Mundial a yega! Y awor bo por score for fun! Download bo app di FunMiles y cuminsa colecta bo stempel digital. Haci compras na Lee Sons, Kooyman, Paradera of Curacabay Gas Station, Citgo Palm Beach of Toyota y ricibi bo stempel digital cu cada compra di 25 florin. Colecta un total di ocho stampia pa completa bo cashi digital, asina gana premionan instantaneo manera FunMiles vouchers y descuento. Esey no ta tur cos! Kada karchi full yená ta bo chèns pa gana un Toyota Agya 2026! Hunto ku un aña di seguro kompletamente gratis di Enya i seishen florin na gasolin. Tambe lo tin premionan grandi manera un sèt di Porsche Kooiman i 25,000 Fun Miles. No pèrdè bo chèns! Kuminsá skor awe mes! Pa mas informashon bishitá www.funmiles.com. Kampaña ta válido te ku 19 di yüli. Let's get ready to Ey yo, Damien, bo ta ey si? Dale koe na Wendy's, yeah. Lora Wendy's. Baba Yaga rap. Sali for di gym. Baba Yaga rap. Dale koe den combo. Baba Yaga rap. Pasa na Wendy's pa bin sa bo. Solamente 20 florin. Baba Yaga rap. Ta combo bo tin. Baba Yaga rap. Wak e saus ku ta bin. Baba Yaga rap. Bon bo faye, faye. Pa dje chèns di topa Baba Yaga den session. Kumpra bo combo di Baba Yaga, deposita bo resibo na Wendy's. Sinku ganadó ta wòrdu anunsiá dje sinku di desèmber. Baba Yaga Combo ta Wendy's, obvio. Den ambiente di mundial eléctrico tene final bo compania local Elmar. Celebrando e energia di mundial. Cu pasion, cu amor, dia den dia for. Destribendo luz pa nos tur den cada hogar ey for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende tur dia. Cu bon energia nos ta goza di wega di mundial. Den ambiente di mundial electrico tene final. Ta bo compania local. Feliz temporada di mundial Aruba di bo compania local Elmar. Bon tardi Aruba, nos ta kla, nos ta live, awor nos ta bai duna bo tur e emocion di e partidazo di awe. Pero warda, tin algo mas peligroso cu e contraataque di awe. Mi ta bira un emocion perfecto mi dilanti, burrito five layer, quesadilla den parti dilanteria, anto cinnamon twist kla pa duna su asistencia. Esaki no ta un alineacion, esaki ta estrategia pa victoria. Gol! Game Day Bundle di Taco Bell! Aruba un felis merdia, bon bini den otro noticiero di Enfoke. Bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Mi kier acorda bo mesora ariba nos restaurantnan. Mi kier invita bo bay Gloria na e momentonan aki pasobra ya fo'i trempan caba Gloria ta habri cu Starbucks pa bo saborea bo koffie, bo te. Corda tambe ariba PF Chang, Pizza Pizza, Ice Cream, tambe Olive Garden y e mundial ta continua riba e pantayanan grandi aya na Gloria y di mes un pelicula tambe den otro salanan tambe bo por mira esaki. Asina ta nos ta warda bo aya na Gloria. Gloria ta warda bo, disfruta y pasa ratonan dushi den un ambiente di famia y amistad. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. Esey ta tur loke bo por come, entre otro, aya na Taco Bell. Taco Bell ta on ke mundial. Nan tin e Game Day Bell Bundle pa 44 florin. 44 florin, un kos kompleto pa bo sinta mira bo weganan di futbòl i saboreá mientras bo ta wak e wega. Esey ta e Game Day Bell Bundle di 44 florin ku tur hende ta probechá di dje na e momentonan aki. Figo, Figo ta keda na Bubali i na Dakota. E pasta ku bo ta buskando, bo tin gana di saboriá i bo mes por krea bo mes un pasta, bo tin ku bai Figo. Figo ta warda riba bo pa bo saboriá bo pasta. Red Fish ta keda ariba Sasaki, habrí tur dia, djaluna so e ta será. Anto bo tin saboriá un bon piská, un kabaron, bo ke saboriá e piská kòrá hent'é, mochi di piská, filèt di piská, Tambe kalko krioyo nos tin tur pa bo aya na Red Fish. Dos ochenta seis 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 seis. Aaron Neis ta den di fen. Pa djesun florin ku sinkuenta sen bo ta haya bo tayo di kuminda ya kaba di dies ora i mei en adelante. Asina ta bishitanan. Kowloon Restaurant e restaurant chines mas popular na Aruba. Djamarsa ta será, voor de rest tur dia nan ta habrí pa bo pasa buska bo kuminda òf tambe bin sinta kome den nos dining room. E chicken cut small, beef cut small, bo ta steak a la parilla, chicken a la parilla, tur e kumindanan sabroso ta warda riba bo aya na Kowloon Restaurant. Nos ta warda riba bo na Kowloon. Tambe The Grand Fish Seafood Restaurant ku ta keda dilanti Seaport Casino tin e kumindanan dushi. E E aros de mariscos ta warda riba bo. Tambe e scargot, bo ta haya tambe e musselsnan, bo ta haya surf and turf, tur tipo di cuminda y e special merdia, no lubida ariba dje. Subway, eat fresh, eat healthy, tur caminda tin un Subway cerca di bo, tur caminda tin un Subway cerca di bo. E wrap, e salada y tambe e sop ta warda ariba bo y e wrap. Cafe Marily. Stobá Rubiano, e ta keda nèt riba e kaminda direkshon Ponton, despues ku bo pasa Santana na di playa na bo man drechi, bai buska bo kuminda krioyo Stobá Rubiano. Marina Pirata, Marina Pirata ta habri dos or, dos or kaba nan ta habri, pa asina abo bai saboriá bo piská i mira e weganan di futbòl trankil einan riba e pir ku pantayanan, dos pantaya di flat screen pa bo gosa i disfrutá di e ambiente di futbòl. Djamar si nan ta será, pero for de rest nan ta habrí pa bo saboriá bo kumindanan miéntras bo ta mira bo wega di futbòl. Dos ocha tardi kaba, Marina Pirata ta habrí pa e pueblo. Kentucky Fried Chicken, finger licking good, su hopi dushi mes. E galiña di mas dushi den di Kentucky. Bo ta haya por ehèmpel. Bo two piece dinner, three piece dinner, five piece dinner, bo ta haya nine piece tambe, 15 piece, ku ta un kos kompleto, awor un pakete kompleto ku nan ta hasi pa bo. Anto diesinko pida galiña, ocho side order pa bo saboriá. Bai Kentucky bai buska bo galiña, ah, sabroso. Aruba su loteria ta keda parti plaka, tene kuenta ku tur dia tin loto di dia. Tur djamars, tur djabièrnè tin mini mega plus i tur djaranson, tur djasabra. Tin e Loto 5. Kumpra bo loteria. No lubida kumpra bo loto. I kòrda riba e wega di katochi ku Lucky Tree i tambe Instacash. Na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é i e mashin mes ta saka e ganadó. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt. E mundial ta kompleto. Anto ku e shirtnan di bo Team ku ta den mundial. P'esei, bai buska bo shirt. Ainda bo por kòrda riba esun di Blue Wave, bo warda komo rekuerdo. Ounke Kòrsou ta afó, e tei pa bo i tambe diferente otro team mas ku abo por warda di e temporada di mundial 2026. Na Marichi Printing bo ta print e shirtnan aki i bo por haye Cumpra dji ciega seca nan. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Sí, e amor perfecto. E coffee amor perfecto ta warda riba bo aya na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat cu ta habri tur dia. Djaluna nan ta cera. Nan tin lunch merdia masha dushi mes. Asina ta, bay Eden Garden bay busca bo, bay busca bo cuminda y saborea tambe dushi cuminda sinta eyden. Hardcore, Sinkor di mardugá nan ta habri. Anto pa bo train, bira miembro awe, te ku dies or di anochi nan ta habri pa e pueblo di Aruba. Bingo Aruba, Tucha Domingo, abo tambe por hunga bingo i gana plaka. Pasa rato dushi den un ambiente di famia na kas. Hunga bingo for di kas, den un ambiente familiar, den un ambiente di amistad. Amigunan ta bin huntu pa asina hunga bingo Tucha Domingo sinkor ku Bingo Aruba. Serbes Balashi. Taruba su serbes, nos serbes nashonal. Esei ta serbes Balashi. No lubida, tapa kòrá. Den mundial tambe ta kompleto. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. Pringles den mundial, ya bo sa. Saboriá e chipsnan, ah, diferente sabor nobo ta riba merkado. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. E bateria Duracell, ya bo sa, ta e mihó bateria. Purina, kuminda pa bo maskota, freski sta p'e pushi. Anto Dog Chow ku Puppy Chow ta pa e kachó. Esei ta di Purina. Prolift, Prolift, Forklifter, Pallet Jack, nos showroom ta keda den e Eagle Bowling Area. Eiden nos ta, pasa bishita nos. Laboratorio Familiar, ta e laboratorio akreditá. Tèstnan di sanger pa bo chèk kon ta ku bo suku, kon ta ku bo kolesteròl. Antigeno prostátiko tambe nos ta hasi tèst. Tambe nos ta hasi tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa. Yama nan pa mas informashon, 583 14 15. Wind Creek. Crystal y Seaport Casino, e casino cu bo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Anto Molen tambe ta e lugar di ambiente. Molen, si, Molen e lugar di ambiente. Ta Molen te cu tres or den siman, te cu cinco or, seis or den fin di siman. Sin laga afo, no lubida, ariba e truck pafo, caminda bo por saborea bon cuminda den oranan di marduga. Foodfit y Birkenstock, sandalianan confortabel pa bo pia, Ta di Birkenstock Store. Sí, bai bishita nan riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard e ta situá i nan ta warda ariba bo. I Backstage Salon ku ta keda den Dòkter Henriquezstraat ta kla pa yuda bo ku bo huñanan di man i di pia. Un bon manicure ku pedicure ta perfekto pa bo lusi bo pianan ora bo ta bisti bo Birkenstock. La Moderna pa kus di pueblo. Nan tin paña pa henter famia. Pa e temporada di graduashon awo, e muchanan tambe meresé di ta bon bistí. Anto e karson ku e kamisa ku e dashi. I tambe pa bo yu muhé tambe nos tin paña, nos tin sapato pa e muchanan. Yega serka nos, nos ta warda bo aya na La Moderna ku ta e pakus di e pueblo di Aruba. Anto Aruba, Island Finance, sí, Island Finance ta warda riba bo pa e koe préstamo. Bo ta preparando un bakashon, bo mester poko sèn bo traha algo nobo, awel e ora no lubidá ku Island Finance t'ei pa yuda bo ku e préstamo aki. Pasa bishitá nan i nan ta kla pa yuda bo. Wington Home Center. Esaki ta e lugá kaminda ku abo por kumpra tur e mueblesnan ku bo tin mester pa bo kas. Bo mester di un kashi, bo mester di un kama, bo mester tambe di bar di kwartstone, marmer òf granit. Nos tin tur kos. Nos tin layaway plan, kuadra, spil bunita, tur tipo di weya, delas un kop pa kas, glas, tayonan, etsetera. I no solamente pa kas, pa bo bar i restaurant tambe nos tin tur loke bo mester. P'esei pasa bishita nos aya na Wing Tun Home Center na Rudolf Arendstraat dilanti di Top Car y bo por paga poco poco sin interes. Esey ta e servicio cu nos ta duna. Cool Squad na San Nicolas e ta keda y naturalmente bo tin bo airco awor ki nos ta riba un summer sale. Summer sale. 499 florin bo ta haya bo airco di Boreal nobis nobis. Esey ta na Cool Squad aya na San Nicolas. 5 6 8 9 5 9 3 bo por yama pa mas informacion. Candle oil e miho azeta e boter corra cu e tapa preto. Esey ta candle oil. Bay busca bo azeta, bay busca bo boter di azeta di candle oil awe mes. Nos ta warda bo na unda? Den tur supermarket nos ta. Anto esey mes, bay ke miho azeta pa asina bo spar bo motor di boto y tambe motor di auto. Bekwee Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba ke weganan di number di catochi cu dos, tres y cuater cifra cu e premionan bon bon paga. Esey ta Bekwee Lottery. Sorteo di diario y Super Four ta di Bekwee Lottery. Ecotec, e bakinan grandi pa haci limpieza rond di cas ta di Ecotec. P'esey, yama nan awe, buska bo bo bari, bo baki pa pa bo negoshi, bo baki pa bo kas i tambe si bo ke hasi un limpiesa grandi òf material di konstrukshon, nos tin bakinan spesial tambe pa bo bai ku nele, pa bo usa. All to car auto awor aki, awor aki ta posibel pa bo tambe yega na un SUV, SUV. Esei ta na All to car ku ta ser un bon deal pa bo, nan tin bon sedan, nan tin diferente tipo di auto, jeep, pick-up four by four y hopi tipo di auto mas bo ta haya na All to Car. Campeon tin pisca, pasa na Campeon busca bo pisca, diferente tipo di pisca pa asina abo saboria. Nos ta warda bo na Campeon Self Service. Tambe corda riba e frionan sabroso, nan tin pan dushi, mainta tin desayuno, yega na Campeon i sali kontento for di kampion. Smart System Security, sistema di alarma, kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, nos tine pa bo. P'esei, tuma kontakto ku nos awe mes na 588 4259. Nos tin patruya riba kaya, nos tin smoke detector, nos tin hopi kos mas, servisio ku nos ta duna i tur tin jaber ku e seguridat ku abo meresé, tanto pa bo kas i bo negoshi. Kooiman, Ambiente di Kooiman ta kompleto ambo. Tene ki, bo ta bai na Kooiman, anto bo ta for di sheto di mainta te ku sheto di anochi, nan tin verf, tur tipo di verf, tur koló di verf, anto tambe bo ta haya kwashi, bo ta haya power tools, tur tipo di skruf, konan pa koriente, konan pa bo traha un bunita hardin. Bin seka nos aya na Kooiman, pasobra nos ta warda ariba bo aya na Kooiman. Kooiman ta warda bo ariba Wativos Boulevard. Djadumingu nos ta habrí di nuebe pa dos. E restaurantnan di Wine and Dine, no lubidá riba nan. Ku bon nos tin Surfside Beach Bar ku ta pabou di kurá di airport. Nos tin Ke Pasa ku ta habrí pa lunch i dinner. Café de Plaza, breakfast, lunch, dinner. Den e área di hotel bo ta haya Salt and Pepper, breakfast, lunch, dinner, tremendo, hopi famoso p'esei. Tambe bo ta haya Tango i Fishes and More i Carmen Soprano. Sin laga afó den e área di lamá bo ta haya tambe den e área di lamá bo ta haya Mumba i tambe Hadicurari ku tin breakfast, lunch i tambe dinner. Nos ta warda bo i esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec ta keda na Playa, Curiestraat dos. Bo mester di un airco nobo, nan tin awor aki e Midea Big July Sale. 549 florin. Na Playa ta i kora bon nos por deliver tambe. Bo ta yama nan 583 9944. Pidi e airco, nan ta trese. Ora ki e airco yega, bo ta pag'é, bo ta swipe of bo ta paga cash. Esei ta Airtec. Apex na Barcadera e ta situá. Barcadera, e saco di cement, e bloki, paver, santo. Nos tin tur pa bo na Apex aya na Barcadera. Bin paga y nos mes ta deliver pa bo. Post Aruba NV. Tin e servisio korporativo pa bo kompania di kurir i di bode. Esei ta Post Aruba NV ku awor aki tambe kuminsá ku e servisio atrobe di manda paketenan pa Merka. E servisio ta bek tamen i nan tin un software, bo ta bai, bo ta prepará tur kos, djis despues trese bo paki i bo paki ta bai Merka sin ningun problema. Blossoms Restaurant, dushi pa kome nan hombo. Ey, ki ora ku ta? Si ta den siman, si ta den wikènt, Pasa Blossom saboreá bo kuminda den oranan di anochi, ora di atardi, sinku ora en adelante. E mesa di teppanyaki ta warda bo, i no solamente e mesa di teppanyaki, pero tambe bo ta bo saya bo Chinese menu kaminda bo por sinta den nos dining room i nos ta kushina den nos kushina i trese kuminda na bo mesa pa bo. Blossoms ta warda bo, 586 3388 165. Ta e number di forense. Si abo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora. Nan ta documenta e accidente. Ora cu bo yega na bo seguro, tur e informacion t'ey. Di e proceso pa drecha ta bay mas rapido y esey ta danki na 165 di forenses. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema cu bo dak di cas y bo dak di negoshi, yama A to Z awe, 741 4810 y nan ta cla pa drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin dje ber ku dak. Pero tambe nos ta duna servisio di konstrukshon. Sí, nos por hasi renobashon, nos por basha vlur, lanta muraya, pleister, ekspanshon, loke ku bo ke, nos por hasi pa bo. 7414810. Atco Heavy Equipment, ekiponan pisá pa rosa tereno, nos tin e servisio. Pa transportá container, nos por hasié pa bo. Tambe nos por yuda bo ku santu. Sí, nos tin granite stone. Nos tin caliche mix, nos tin unwash mix stone y esaki ta materialnan aproba pa trabounan na Aruba. P'esey yama Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba tin tur cos pa bo oficina. Nan tin pa bo e ordeners, pen, potlood, markers, nit machines, tur cos nos tin pa bo. Cora tambe nos tin notebooks, agenda, etc. Y si laga afo e stoelnan di sit on this, cu ta e stoelnan bo por traha oranan largo, sin ku bo lomba ta wòrdu afektá, òf tambe e desknan tambe nos tin pa bo i asta desknan adjustable nos tin pa e komunidat di Aruba na Office Systems. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, sigurá bo propiedat, seguro di entiero, seguro di bida, seguro di biahe. P'esei bin na Nagico pasobra seguro ta importante i nan tin e pakete di seguro esun mihó na Aruba na Nagico. CarQuest tambe ta ei pa bo. CarQuest tin tuko pa laba bo auto laga bo auto shine. E tapijt pa bo auto, e wiper, e tapa di wiel y tambe nos ta bende bateria, nos ta bende tambe taira y tur cos cu bo mester pa service bo auto completo. Nos ta bende pieza y nos por order pieza tambe. Nos ta bende tools tambe. Bisa ca nos ta CarQuest. 24/7 Packages ta un lugar caminda abo por cumpra bo ticket Pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? No ta problema. E ora mi kier acorda bo cu 24/7 Packages ta situa pariba di Wendy's Boulevard y nan ta cla pa yuda bo cu tur loke abo tin mester pa asina abo haci e biahe di bo soño. Nan ta yuda bo. Eco Gas ta bende e bote gas chikito Tanki Flip. Nan ta situa na Tanki Flip. Nan ta situa y tambe na San Nicolas. Pasa bo ta pasa na bentana. Kumpra bo gas, nos mes ta saka e bòter bashí i pone un bòter yen limpi limpi pa bo den bo outo. I atrobe, Kampion ta e lugá pa e piská fresko. Te ku tres or e ta habrí. Pasa bishitá nan i bai ku bo piská fresko fresko. Yuca Restaurant ta keda den Havenstraat patras di Royal Plaza. Un lugá dushi pa bo saboriá un bon kuminda. I nan ta warda Ariba bo nan tin tambe e seafood boil tambe ta parti di e menu ku nan tin pa e komunidat di Aruba i tur esnan ku ke bishita Yuca Restaurant. Caribbean Seafood and Grill ta Yuca Restaurant. Tambe kòrda riba Bentham Bali ku awor aki tin un local special ku appetizer, main dish i tambe dessert na bo gusto. Havenstraat 36. E ta kosta 49 florin pa persona. 49 florin pa persona ta kosta e kuminda aki di Betham Bali. Pasa bishita nan. Um, Aruba korda tambe um, ku korda tambe ariba e kampion un rato mas, pasa un rato, buska bo frio. Frio ta masha dushi mes na kampion. 12 or mas 41 minuut. Saludo cordial, bon tardi. Bon bini den nos informenan den Enfoke. Awe nos ta djaluna, awe nos ta dia 6 di juli kaba. Imagina bo, den tem, den pito final di e temporada escolar. Nos yama bo bon tardi y nos ta spera ku bo tin un bon fin di siman, un fin di siman yena di futbol, yena di energia, accion. Y awe nos ta kla pa un siman ku mas futbol. Toko bon tardi. Bon tardi Patrick, bon tardi Godfried. Mi tin ku bisa yen futbol tin hopi komentario ariba e weganan, refrinan ta wòrdu kritiká etcetera. Presidente Donald Trump a yama e presidente di FIFA pa despues anulá un karchi kòrá ku wòrdu duna na un, no, no por. E kosnan aki no por. Regla ta regla y punto. Ni ningun presidente na mundo que por yega bisa e presidente anula e e karchi korai. Ta absurdo. Be aki mi ta sinti Patrick, mi ta si bo ta sigui e mundial akinan e tin yen di controversia. For di na ora ku dado momento por spera ku e komportashon di un Trump aki ta anto ta tin paisnan europeo mi ta kòrda Patrick pasobra su papia riba e kos tambe tabata ta bisa nan tabata ta hou de vinger aan de pols Riba desaroyo aki, kòrda bon, nos mester kòrda ku tabata tini kaso di diskriminashon tambe. Boso no ta kòrda e rèfri di un pais afrikano ku a wòrdu ningá pa inani. Ta tin otro kaso mas di Oh, pero ayer diskriminashon. anochi Rei Charles tambe yama pidi Infantino pa kita un karchi. Ta sta geel of kòrda di un hungadó di Inglatera ke men. Awo abo ta pek pisa lo tin yama pa abo ruman. Bon, yama el emisora ya e ta bai Staten atrobe. A nos no tin rey, bo yama pa nos. No, nos tin un situacion, a mi ta haya abnormal. Mi no ta dje bieu y, bon, mi no ta ke men toko ta bieu, pero toko tin mas, como ta yama e, vluchturen. Vluchturen, generacion Abo ta corda mas den pasado alto. cu un presidente ta yama FIFA pa. Nunca. Nunca A mi ta antes. corda cu ei. No, no. Wak, bo no por yama Nacionnan Uní, bo no por yama WHO, World Health Organization. Awor FIFA tambe ta un instancia internacional di futbol independiente. Ta nunde cos ki ta sali, di unda cos ki ta bini. Anto ya, ta señor Trump atrobe, pero a wordo avisa cu e wega di bala aki na, of e campeonato mundial aki na Merca lo por ta di su consecuencia. Bos nan mesa di mi pasobra mi ta mal perdedor, mi na bisa semper, fuera Corsou. Tabata afó a wòrdu eliminá, Ferulán tabata eliminá, meskos ku mi amigunan den bario na Amsterdam, Den Haag esei, m'a ruim op de boel, m'a keda sinta na kas. Sí, mi ta kere ku e e promé ku nos bai ku nos informenan mi ke djis bisa ku di loke amo a mira den fin di siman toko mi sa bo tambe Godfried e e e e mito of e tradishon ku esei ta grandi, esei ta bon, Sí. no ta ei mas. No. A mira un Argentina pasa den dolor de cabeza ku Cabo Verde, Francia. Ba mira un Brasil tambe. Brasil a kai afó. Sí. Ken por a pensa? Tu era bet riba Brasil. Como laga. Campeón cinco bes di mundo y um, nan sa kai afó. Sí. Awe bo tin um, Bélgica ku Merca y bo tin Portugal ku Spaña ta den? Spaña. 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 Tur odds ta na favor di Spaña, tur hende ta bisa Spaña ta gana, pero bo puntra Speed e ta bisa bo ta Portugal ta gana. Ke men i bala ta rondó, Tur un kos ta tin team, posibel. un tin team duro mata, esun ku hinka gol ta Siga gana. gol ta gana, Paso, punto. nan ta bisa no, esei a hunga bon, esei ta bon futbol. Sí. Bon futbol no ta gana. Bo weta Bo sa ki- Mexico bo- ayer anochi, oita Mexico Seguro. a Sí. impresiona, pone presion. I tòg pèrdè wega. Bo ta mira si nos bai enton un kos ku mi ke ku mi a opsektivá tambe si bo mira e paisnan ku ta mas homogéniko ku hende di nan propio pais nan se kriá lantá i nan tòg ta keda latinonan si bo mira por ehempel Francia mira kuantu aloktono e tin den un kapé tambe bo ta komprende anto bo ta bisa tambe ku ta esei tambe ta bira forsa di e pais ei. Bo ta comprende? Pasobra si bo mira esnan cu a marca marca gol tambe den varios di e equiponan. Ke men un team homogenico manera bo tabata tin antes, manera un Brazil, manera un Argentina di antes, na na Europa sigur bo no tin ele mas. Anto mira por ehempel cuanto di awor ki nos ta tini por ehempel Dumfries, mucha di famia di Dakotanan aki mes Pleweg, Mi a conoce su mama personalmente, bon su tio cu ta den politica tambe, pero su mama na Hulanda tambe. Bo tini Otro yunan di Kòrsou tambe lubidá nan nòmber ora ki Kurasaleonan tambe ke men di no ta e hulandes so ta karga e draagvlak di esei i na Europa ta hopi di e paisnan aki mi ta bisa bo ta hasi uso di aloktononan. Awel e mi ta kere e e bo ta mira pari pais ku bo ta bisa wow esaki ta parse hende di e pais pero atrobe nan ta represent'é mi a wak un ayer anochi segun mi di Mexico mi kisa. E esun ku a hinga gol ta di Colombia. Pero Colombia, parse Colombia si, no ta si. ke pa e hunga of no a duna un chèns pa e hunga. El a bai hunga pa nan. El a bai hunga Anto pa el a otro wòrdu team klasifiká. i el a hinga gol pa nan. Si, Men, korekto. E, e ta e parti di. Lo, loke bo tin na, loke bo tin na Europa no ta mene eskos ku e privilegio ku un Kòrsou òf un Aruba i otro paisnan den Reino tini ta ku bo no mester lubidá ku Fransha a dekolonisá su ex kolonianan den Afrika i Mediteraneo, Spaña tambe a siere, pero ainda bo tini e posibilidat ku un persona asina ke por presta su mes na e ex kolonia le poña un trato preferensial bo por bisa, a poña un pasaporte mas lihe i sigur si el a bin ku su mamanan ku tabata e prome generashon ku a bini for di un ex kolonia asina aki e por yega i sinta riba e stul di un deportista di forma mas fásil. Aki rato nos a bai tin mas informashon riba deporte. Nos ke menshoná bo ku un rato promé ku nos informenan inisiá tambe nos a haña algun whatsapp di hende ku ta puntra, Bo sa sinti temblor? Akinan na Laex Building mi sinti nada. Pero mai un dos tres whatsapp ta bisa ku nan a sinti un moveshon. Aki rato nos a chèk ku Marco Bislik wak kiko Funisa ta raportá. Si nan lo sa di algo of nan lo a a raporta algo akinan den cercania. Na inicio di nos. Ma bon si no tin un truck grandi a pasa manera nan Por, por, por. Esei a sosode bia pasá tambe un kaminda bai na Dakota, si mi ta ekiboká si, na edificio di gobierno. Na inicio di nos informenan nos tin ku bisa bo ku luna pasá, pa ta eksakto dia promé di yüni, 2026, ta nèt un luna i sinku dia pasá. Nos amigo Clyde Harms a kumpli 95 aña di edat den kompania di su famia amistada na su kas situá den Jupiterstraat, kaminda ku el a biba pa hopi aña. Pa mayoria hende, yega na un edat asina bonito ta un momento pa mira bèk riba bida. Sin embargo, djadumingo, ayera, dia sinku di yuli 2026, di un ora di atardi lat, El a fayesé. Luna pasá ainda el a ekspresá di kier biba por lo ménos sinku aña mas pa e por yega shen aña di edat. Pero nos bon Dios a disidí otro p'e. Harms, e mucha di Lagun, a biba durante algun di e kambionan mas signifikante den historia di Aruba. Nasí na aña 1831, el a mira Aruba transformá di un kolonia chikitu bou di e administrashon kolonial kolektivo di Kòrsou pa despues bira e pais outónomo ku nos ta awe. Ora mi mira bek, mi kurason ta yen di gratitut pa tur eksperensianan, reto i bendishonnan ku mi a topa riba e kaminda di bida, asina el a bisa luna pasá na okashon di su hasimenti aña. Su rekuerdonan ta bai bek na un Aruba hopi diferente di e isla ku nos konosé awe. E ta kòrda un tempu ku solamente algun sentenaris di votadó tabata eligí representantenan pa e konseho kolonial miéntras ku Hulanda tabata hulandes tabata e idioma prinsipal na skol i papiamentu no tabata permití den kurá di skol. Clyde Harms a inisiá su edukashon na kleuterschool katóliko na Dominicanessestraat promé ku el a sigui su estudio pa Juliana School. Komo studiante sobresaliente el a gradua ku su diploma mulo na aña 1947 sin nunka keda sinta. E mesun aña el a bai Merka pa studia na Rutgers Preparatory School na New Jersey komo preparashon pa e por drenta universidat. Su promé aña den eksterior no tabata fásil. Poko despues di su yegada el a haña bruela i despues kacheton, loke a oblig'é pasa algun siman den aislamentu. Apesar di a pèrdè un kantidat konsiderabel di lès, el a gradua entre e mihó studiantenan di su klas. Despues el a kuminsá studia na Rutgers University. Sirkunstansianan finansiero a pon'é den un posishon difísil. Un kompania ku a primintí pa paga su estudio di ingenieria a retirá su apoyo. Su tata a hasi sakrifisionan grandi pa sigui finansiá su edukashon, pero despues di un aña, Harms a regresá Aruba pa drenta den mundu laboral. En bes di mira esaki komo un frakaso, el a usa e eksperensia komo motivashon. Miéntras ku e tabata traha, e tabata sigui studia anochi i asina kompletá vários kurso profeshonal. Eventualmente su perseveransia duna resultado. Na aña 1961, komo esposo i tata di tres yu, el a inskribí na University of Kansas. Ménos ku tres aña despues, el a gradua summa cum laude. Terminando komo e mihó studiante di su klas, el a bira e esaki a bira e fundeshi di un karera internashonal ku a hib'é na diferente parti di mundu. El a bai traha pa Lago i despues pa Exxon. Harms a bishitá refineria, plantanan kímiko i ofisinanan na Merka, Europa, Medio Oriente i Nort Afrika. Su karera a pon'é meimei di eventonan históriko ku hopi hende solamente ta lesa for di buki. Mientras ke tabata na Caracas, por ehèmpel, el a presensiá e derotamentu di presidente Marcos Pérez Jiménez na aña 1958. Mas despues, mientras ke tabata traha na Libia, el a mira di serka e gòlpi di estado ku a pone Muammar Gaddafi na poder na aña 1969. Durante e konfliktonan den Medio Oriente, Oriente, manera e Guera di Seis Dia i e Guera di Yom Kippur, e i su famia biba periodonan di insertidumbre i preokupashon. Su bida profeshonal tambe koinsidí ku e nasementu di e era nobo di kòmpiuter. Na final di añanan sinkuenta, Harms tabata traha ku e IBM 650 na Lago, hañando eksperensianan ku teknologia ku tabata revolushonario pa e tempu ei. Sin embargo, su bida nunka a trata solamente di trabou. For di mucha, Harms tabata un deportista aktivo. El a hunga beisbòl, basketbòl, Korfbal, tènis, gòlf i landamentu. Komo adolesente el a partisipá na e prestigioso Penn Relays na Philadelphia. El a representá Aruba tambe den beisbòl i basketbòl i a sigui aktivo físikamente te na un edat avansá. Promé ku el a kumpli ochenta aña, el a partisipá den eventonan deportivo demostrando e mesun disiplina i perseveransia ku e ku a karakterisá su estudio i su karera profeshonal. Un di kontribushonnan hopi importante, aparte di ta un gran deportista, tabata krea oportunidat pa otronan. Na aña 1956, Clyde Harms a introdusí Little League Baseball na Aruba, yudando generashonnan di muchanan desaroyá no solamente komo atleta, pero tambe komo persona. Hopi haña beka pa studia den eksterior, miéntras ku otro a logra kareranan profeshonal den deporte. Edukashon tabata un. Otro parti di su pashonnan. Na aña 1978 el a funda Aruba Scholarship Foundation, un organisashon ku a yuda mas ku 300 hóben rubiano sigui estudionan universitario den eksterior. Durante mas ku 25 aña el a fungi komo presidente, dedikando su su tempu i energia pa krea oportunidatnan pa futuro pa di Aruba. Su kontribushonnan na komunidat tabata rekonosí. Na diferente forma, na aña 2003 a kondekor'é komo Ridder in de Orde van Oranje Nassau. Ademas el a risibí numeroso rekonosimento relashoná ku deporte, edukashon, kultura i servisio komunitario. Harms tabata tambe ta un eskritor i historiadó respetá. Ku su bukinan i artíkulonan tokante historia i deporte na Aruba, spesialmente beisbòl, el a kontribuí pa preservá parti importante di nos herensia kultural. Su embulkrashon den bida kultural di Aruba bai mas ayá di deporte. For di 2015 te 2019 el a sirbi komo tesorero di e fundashon Nuevo Mundo Festival and Academy i posteriormente a wòrdu nombrá presidente honorario. Su apoyo na músika, edukashon i kultura a gana rèspèt den diferente sektor den sosiedat. Apesar di tur e logronan, Harms ta papia ku masha emoshon tokante personanan ku a kompañ'é riba e kaminda di bida. El a kòrda ku hopi kariño su defuntu señora Beatriz Lopez Enriquez, ku kende el a forma un famia i a kompartí hopi añanan di felisidat. Despues di su fayesimentu, el a haña kompania i apoyo di señora Milagro, kende ta kende e ta atribuí komo un bendishon speshal pa su añanan posterior. Na aña 2014, na edat di 83 aña, Harms a hasi un open heart surgery. Karakterístikanan el a enfrentá. Característicamente, el a enfrentá un reto cu hopi balor i determinacion i a sigui disfrutá di un bida activo despues di a recuperá. Mi ta gradicí Dios cu a bendicioná mi cu un bida largo i un bon salud. Hunto cu Milagro, mi tin plan di yega shen aña. Esei tabata su palabranan final den entrevista luna pasá na juni, ora cu el a cumpli 95 aña di edad. Pero toco ta cord'é Den mas kos, entre otro den negoshi. Sí, den negoshi bo por bisa ku e tabata esun ku a trese e franchise di Burger King na Aruba i siguientemente tambe di Taco Bell. E tabata forma parti di e akshonista rumannan Harms Brothers, ku tambe ta un otro negoshi ku a krese i bira grandi i despues di esei a bin algun separashon. E tabata konosí riba den e ramo ei i tambe manera bo a bisa awor Patrick e ta e fundador di Aruba Scholarship Foundation yudando mas di 300 mucha i e tambe tabata miembro di e Sol Naciente, dus di Lodge Sol Naciente aki na Aruba. Clyde sigur a laga su marcanan atras y, por ehemplo, un di su mas obra reciente tabata e Baúl di Clyde, unda el a reuni mas di shen articulo skibi durante dos decada celebrando asina cultura, anecdotanan y memoria colectiva di Aruba. Den su manera pa bisa, el a worde condecora Ridder in de Orde van Oranje Nassau pa su trabounan cu el a haci. Clyde ta bay laga atras un bashi ku sigur lo wòrdu rekordá. Manera e tabata tambe involukrá hopi den Krus Kòrá di Aruba i e tabata tambe sekretario di dicho organisashon. E buki mas interesante p'e lesa sigur tabata el a skibi E Mucha di Lagun, unda el a pasa su infansia, su hubentut, Aki na banda e brug di Lagoon, pa su tata haya e nomber di Mario Arns. Mario Harms. Arns, sorry, Harms. Harms, si. Hoor mi ta cambia. No, mi sa, anto E tin ku bisa no ku sierto orguyo su tata ta un boneriano. Mario? Si, boneriano su tata ta, un boneriano. Mi si menshona ku esaki ta e ultimo yu di defunto Mario Harms tambe ku ta bandona e mundo aki. Nan ta sinku ruman yu di Mario, ta Nel, Harold, Roy, Shirley i Clyde i tur e kuater otronan a bai promé kuné i awe òf ayer tardi anochi Clyde tambe a a bai den su a bai den reino di Señor. E toko ta bisa e famia Harms a perkurá pa hopi inovashon entre otro komersial pero manera bo ta skucha deporte, kultura, duna bèk na komunidat. Den mi mundo, of den mi tempo, mi a conoce Clyde hopi como escritor, ta skibi hopi, skibi den corant, skibi buki, conta historia, e sa hopi, el a biba hopi momento. Pero tambe, prome ke esey, ta hendenan ka introduci Burger King na Aruba, Taco Bell, etcetera, ke men, y, y Harms Brothers. E tin un nightclub, e tin prome nightclub akinan, unda ku bo ta haya e nightclub smoke free, ta permiti humamento. Na unda esey? Na Royal, Royal Plaza, na halto e Dome. Cobalt? Cobalt, si. Su yu, toch? Of no, di Clyde. Ah, Despues okay. su yu a tuma over. Ah, ok. Sí. Cobalt Club. Como no, no ta wer permiti, so Clyde ta anti-smoking, anti-tabaco. Ku Clyde Harms sosegá na pas. Sí, pero mi tin ku bisa bo ku mi ta ta kana mainta ku Clyde. Sí? Sigur no, mi ta kana. Anto Clyde no ta kana, Clyde ta masheer. Anto, pa mi hali in, dus pa alcansé, mi mester corre su tras, eh, cada, cada momento. Pero ta un experiencia y pa mi por a pasa hunto con él, dus canamento, mainta tempran cinco ora di madrugá, nos ta lanta, sali fi su cas y cana algun kilometro pa salud. Imagina, pues mi ta kere, el a alcansa 95 y manera mi ta, mi a permiti mi tata, mi tata muri cu 98, mi di cu mi tata, mi tata kere yega shen aña, mi di cu mi tata, no worry papai. Ami ta bai yega shen pa bo, si ta mi tin binti aña mas di bida. Well, bo ta bai p'e, bo ta mustra ku bo ta hari. Papiando di esnan ku a bai promé ku nos, tambe den fin di siman a drenta un otro notisia lamentabel, esei ta di pèrdida i fayesimentu di Carl Wauben. Carl Wauben ta nasí dia binti di mei di aña 1945, e tabata lucha ku enfermedat Parkinson. Djasabra ultimo, dia kuater di juli binti binti seis, el a bira malu i pa un or i merdia su señor riba e hospital na Kòrsou. No obstante tur intento, e kurpa tabata kansá i a keda bai atras. Dòkter konstatá su morto pa sinku or di atardi. E tabatin 81 aña di edat. Carl Wouben a bai laga atras su señora Magda Wever di Aruba. El a bai laga atras tambe su kuater yunan i dies nieto. Carl Wouben a huramentá komo polis na Kòrsou na aña 1967. E no a traha muchu den straatdienst pasobra masha lihé a hasi e rishèrshe i a sigui den e sekshon ei te na final di su karera. El a bin traha na Aruba na aña 1969, pues dos aña despues ku el a huramentá komo polis. I mester menshoná ku I el a sigui te na final di su karera na aña diesnuebe ochenta i sinku ora ku nos isla a drenta nos status aparte. Dia dos di yüni diesnuebe ochenta i tres el a kasa ku un rubiana, señora Magda Wever. For di su di dos matrimonio a nase dos yu. Na Aruba el a biba den kasa di polis den Julianastraat number tres riba Klip, ke men eigenlijk mi buurman, mi bisiña. Anos ta biba Julianastraat diesinku. Kasonan partikular, laat mi ta papia ku toko riba nan, pero kasonan partikular ku Carl Wouman a investigá komo un top recherche tempu ei ta entre otro e sekuestro di defunto Boy Eman, gerente di Aruba Bank na juli di aña 1979. Mi tin potret ei den papia ruman. Af buska nan online. El a logra yega na e bèrdat i a sera tur sospechoso enbolbí, inkluyendo un kolega polis. Despues di a logra liberá e bankero for di e sekuestradornan, nan a bira bon amigu ku otro. Un amistat asina será te ku Boy Iman a bira padrino di boutismo di su yu muhé Christel Wouben. Otro kaso interesante tabata e asesinato di un meneer ku nan tabata yama Kabesa Martes na Hato. Muchi Dakota. Dakota. El a investigá i a yega na e asesino Fai Ridderstaat, ku hues a kondená pa hopi aña di kastigu di prizon. E tempu ei, e ofisina di reshèrshi tabata konsistí di Sonny Bertrand, Guus Leerdam i Ezekiel Koyak Josefa den e tim di liderazgo, leiding. I e senior rechercheurs di e tempu ei tabata René Sommer, Gachi Paulina, Pietje Stamper, Karl Wouben i Ronnie Antersijn. Rechercheurnan di e tempo ei tabata entre otro Cedric Cheche Bronswinkel, Mando Davelaar, ta kòrda tin Mando Disco na Povo? Mando Davelaar despues a bira PR di polis na Kòrsou, si. Olly Francisca, Alcides Davelaar, Eric Zandam, Donny Laclay, Ronny Pasquel, Frank Meijer, Lucio Thijssen, Miguel Maduro, Marcel Maduro, Eric Lake, Humphrey Koolman, Boy Boezem, Jan Violines y Edwin Cannegieter. Na momento cu Carl Wouben a retira di Korps Politie Nederlandse Antillen, KPNA, dia 31 di december 1985, no tabata necesariamente pasobra Aruba a sali for di Antillas. El a haña un oportunidad unico pa bira hefe di seguridad di compania aereo Antilliaans Luchtvaart Maatschappij, ALM. Ei el a forma un karera impreshonante den aviashon i spesialmente den ground operations. Vários ehekutivo grandi den operashon di aerolíneanan na Kòrsou ta kòrd'é awendia komo un berdadero mentor den e industria aki. Semper el a keda stima Aruba rekordando e añanan di gloria ku el a ehersé e trabou di polis riba nos isla. E tabata tambe den direktiva di Politie Ontspanningsvereniging Aruba, POVA, ku e tempu ei tabata situá na Eagle, na awe ta Goya Aruba by Iberostar. Na su señora Magda, na su yunan Carl Junior, Alexandra, Christel y Crisanti ta bay nos palabranan di mas profundo condolencia y cu Carl Wouben sosega na paz. Si mi ta equivoca dos aña pasa ta tin un evento pa celebra su cumpleaños. Na Aruba. Na Aruba y bo a mira hopi cara, si bo pone b-roll di e video ey bo ta bay mira e caranan si mi ta equivoca moa Papito Comenencia, moa varios. Karanan konosí, ta Papito wak a bisa bo, Papito ku a bai felisit'é, kòrda e bon tempunan di Richerche, i bo ta mira ta papiando ku Josefa na Santo Domingo. Kojak. Kojak, saludá tempu e hoofdinspecteur Josefa, i ami wak ken mas mi ta mira karanan konosí, aki bo ta mira esei ta. Peterson. Peterson. Esei mi no ta kòrda. Esaki ta meneer, ku e meneer ki? Samson. Lief, e ta Gachi, e otro ta ta hefe na Noord, Amigo Speed. Ta kòrda e nòmber awor. Pero nos wak kuater karanan mas konosí ku nos a mira di e polis di e tempu ayá ku a a a traha ku meneer Wouben. Mi ta kòrd'é pero hopi di leu paso El a bai Feruba na e 85, ora mi tin dies aña di edat, ke men. Dia ku el a bolbe bek Kòrsou, el a biba serka nos den bario. El a trabou di mi tio tambe, Shoyan Martina. Temporada tin un potrèt ku nan huntu, mi sa ku nan manda e potrèt riba production. Pero el a bin biba pa un temporada promé ku el a retirá kompletamente, pasobra tin un, e ta tin un overgaanregeling. El a biba un temporada den Jan Olsenstraat na Mundu Nobo. Despues dje nan en bèrdat el a. Lanta of bo por tuma lanta un departamento di siguridat pa RALM. Pasobra prome kuné bo tabata tini varios polis ku tabata ka sali fe dins manera señor Brigita ku tabata hefe di siguridat di ALM. Pero ora ta keda tum'el over el a lanta un security group completamente aparte. Mi ta kòrda ku nan tabata bisti na uniform marron, uniform di kaki. Pero ta un persona ku a sigui despues ku el a retirá for di kuerpo polisial. Tambe su opleidingnan na FAA na Merka, pero tambe tabata tin hopi kontakto ku opleidingsentro di KLM na Schiphol i na vários okashon e tabata ta bini Hulanda. Despues ku el a subi di edat, e tabata tras di kortina, anto e yu muhé ku a inisiá òf a kuminsá for den prinsipio kuné den e security, e a tuma e security over. Te ku ultimo nan tabata hasi trabou di seguridat ounke ku RLM no tabata eksistí mas pa otro kompanianan tambe nan tabata wòrdu ingelist. Esaki ta e portret bo ta buskando? Si esei ta e portret ku mi ta buskando bo ta mira e ta sinta einan despues bo ta mira Shona Martina bo ta haña Fred Wiel esun mi ta kòrda e kara si pero mi no ta kòrda e nòmber. Fred Wiel tabata komisaris e temporada ei. Esun patras di dos togon ta meneer Andersen? Si, Chain. Hap Chain. Ah, ya. Si, como mi ta meneer Andersen. Si. Pero si mas portret cu bo por mira e tempo ey, e, e, um, e ta cu su señora. Si. Anto, mi ta kere sa ki mester ta den Julianastraat 3 ne tempo nos ta yunan, tempo nos tempo, um, bon bisiña ta yu ricibi, tambe ta tey presente, claro. Um. Masha amante di kachó, Herderson. Esaki ta Masha ot amante. E tabatin kimando kachó kimando semper dro bai, bo tin rason. kimando droga Sí. tempo ya. E tem bini no ta hiba refineria bai kima, e tem ta gewoon banda di laman nan ta bai vlami droga. Esaki ta un di e e hallazgonan grandi. E tem bini no tin yen di departamento ku sekshon di recherche nan tur kos. Ta ta e ku Kojak mi kasa bate promenan ku a bai sigui kurso si mi ta ekibuká di narkotika. Por ta. Sí, sí. Y Mi ta kòrda un esei portret di Kojak, esaki tabata ku nan a hür Kojak te na Boneiru si mi ta ekibuká pa a hasi un investigashon anto dekomisá sakunan masha grandi di marihuana. Mi ta kòrda e portret e leu leu, mi sa ta kua korant a publiká e temporada ei. Si mi ta ekibuká Eko Josefa, Kojak, mi ta kere Kojak ta skuchá nos awor aki na Repúblika. Nos pone reakshon di dje un ora pa otro. Toko e e e e boy i manda, esei ta un koko mi no sigui. Nan a secuestra director di banco. Nan a secuestrele. Na su cas of na banco? Na su cas, si, na su cas. No, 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 na banco. Anto nan a secuestrele y e tabata un operacion grandi di parti, bo bisa, e team di recherche cu a investigue. Mi tin cu bisa cu tabata a base di nan ta analisa cada cos, tabata un parti di ora cu un di nan, e polis, Welleman a yama pa pidi dus e inventante ku nan ke i na unda pa bani aeropuerto. Pero aparentemente el a papia un idioma policial. Exactamente. Esei a manke. Si, esei a manke. E policial. Usa un palabra, palabranan. Un code, un code, si. Un vakjargon. Ku un ladron no sa. Si. Anto esei a kondené, nan a bini spreká banda di aeropuerto ei, tin bini rotondanan ainda. Anto einan nan a bini buska kai, anto asina el a kai Masha, ya, pero manera bo ta bisa e terminologia policiaca cu a wordo papia. Esey ta momento cu tin contacto telefonico cu Werleman. Si. Anto Werleman a cay ariba, hepa, akinan ta un vakgenote ta. Si, si. No, no, Werleman a bira e e sospechoso mayor E sospechoso di mayor, secuestro aki. si, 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 si. Dus, Y e ken tabata un tin caso mas, grandi. y tin mas hende bay cera tembe? Of ta Sigur Werleman so no, no, secuestra? no, no, tin mas hende, sigur ta tin Mas hende pero mi ta kere Welleman tabata grandi, labor será, Wouben ta kinan tabata hasta amigo di kas di e polis i su famia. Dus el a hasi su trabou polisial, pone esei prome lugar en bes di e amistad. Anto tal momento famianan a rabia ku Wouben pa loke el a hasi pero Ta su trabou el a hasi. Pero el a su trabou el a hasi. El a drenta den pa asina ki haya sa. Nan a marka e plaka di di ku losgeld kuminsá wòrdu pagá pa Boy Eman pa asina ki tambe sigui pista di unda e plaka ta Lo bai, wòrdu repartí. etcetera. Pero I ta ta kua hopi aña plaka? Hopi plaka. Ta kua aña esei a tuma lugá, Toko? Shete nuebe. Den añanan sesenta. Shete nuebe, shete nuebe. Ha? Shete nuebe? Shete nuebe? Si, mas ayera. Si, no? By the way, mi amigo Jossy Maduro acorda mi cu Chido Maduro tambe ta den e Rio Jersey. Ah, Chido. Chido. No, ta un team grandi. Juli shete nuebe. Juli shete nuebe. Shete nuebe. Y mescos cu e caso di asesinato di cabeza Marques. Marques. Ta mucho homber di Dakota ta. Anto nan batele na Bubali. Na Bubali lo worde mata cu un bloke riba e cabes. Un pelea, pero tambe ta un caso hopi grandi. Pero un bia tempo nan e recherchenan ta bin hunto, no ta importa ora, keda bini, traha, analisis di tur caso, cada un ta bini na punto y bo ta papia tambe e tempo ei cu hopi miembro di prensa. Dus bo ta wak kiko abo wak, kiko kon bo ta interpreta. Abo yega plaats di dile kon bo ta mira dile. Esun ka saka e potret, bo por duna e potret. Si, bo tabatin hopi contacto cu otro. Pero toko, esey tabata e temporada tambe cu bo ta bisa na e politiebuurt tambe. Mi lanta tambe den un politiebuurt na Mundo Nobo. Bo ta mira e polisnan den politiebuurt tambe ta tin hopi unificacion. Un ta pasa conocemento pa otro. Y mi a lanta den e temporada y mi sa cu bo ta corda e Patrick, pasobra bo ta mas yong cu mi, cu polisnan tabata traha seis dia pa siman, no? Djadumingu so tabata liber. Ta despues ambtenarij a cambia cu nan haña djasabra tambe liber. Tarde ta liber nunca. Un polis te semi ta yega na bo, tabata binticuatro shete. Pero mi ta sigur cu ta na trabou si, pero ta liber nunca. Pero tambe e experiencia cu Wouvel a haya, El a bira e hefe di siguridad di Alem. Sí. Anto einan a desmantelá bastante gang, Sí. hendenan di trafikashon di droga pa Hulanda. Den e trahadónan di Alem, bo ta kòrda? E temporada di Exactamente. trahadónan di Sigur. Alem, Togo Winklaar ta bini ku su maleta, Sí. mi ta kohe, tin espasio p'e, mi ta pone dos kilo. E sobrá kilo mi ta pone riba bo maleta. Anto ora nan yega Schiphol, nan ta tin hende ku ta traha pa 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 nan tambe na Schiphol ku tabata saka e droga mesora prome ke yega serka bo riba Bali, riba e e band. Dus, E e ta si, korekto. El a el Ta a kòrda mi yuda di. hop solushoná hopi kaso di droga for via avion pa pa Hulanda Hulanda, si. i trahando pa ALM, aeropuerto di Hato. Promé ku el a bai ALM, e tabata head security tambe di Suikertuintje restaurant, eh, supermarkt Supermarkt, na seguro. Kòrsou. Oh, ja. Tambe pa Suikertuintje ta masha Suikertuintje. konosí. Anto tambe nan ta kòrda mi ki nan em, toko ku pa ta mas spesífiko, em, akinan bo ta mir'é den un kòrant di hopi aña pasá, mi wak si mi ta wak e fecha kinan. Parse la prensa. No, extra ta, extra. Extra. Ta bo, ta bo mes. Pero tin un fecha riba dje aki. E ta diesinco di mart diesnuebe ochenta i sinku. Diesinco di mart diesnuebe ochenta i sinku, e tempo ei e tabata hefe di bijstand. E tabata bijstand commandant. Wouben tabata hefe. Bisa aki, aki lantamento tin baniwari polis in Wilhelminastraat. Ta e tempo di Staatsaparte, mart, No, diesinco di mart ochenta i sinku. Ochenta i sinku Staats, net prome ku Staatsaparte, Nan si. a anuncia ku Lago ta sera e koning e pueblo a rabia. Awor toko spesífiko riba e kiko a pasa, awor bo ta bisa e kon. E tempu Frido Werleman a usa e palabranan voorlangs stationsgebouw. Voorlangs stationsgebouw. Anto ta polis so tabata yama airport stationsgebouw. Un ciudadano no por No yama, tabata sa. lo, lo, lo no yama aeropuerto Exacto. un stationsgebouw. Anto el a pone hulandes ku ta echt un terminologia policial. Policial, si. Voorlangs stationsgebouw. E polisnan ku ta investigá bisa, Hesus, aki ta un kolega. Seguro. Pasobra ta kon bo ta usa e palabra aki? E palabra aki lo bo no us, lo bo no sa. Ta vakjargon. Anto einan el a, el a, el a kai na modo di bisa, pero en todo caso esei ta parti di e, e historia di kon e, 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 e kosnan bai tempo ya di meneer Wouben tabata un regisseur masha popular i mi ta kere esei tambe ta algo ku ku tempo a a bai perdí, e hende no ta komprendé ku ta sinti komo un bon regisseur Bo bo forsa ta bo netwerk. Bo netwerk. Como se por yega tu caminda, scucha pueblo. Sí. Pero si bo tin netwerk, bo tin fuente, bo sa ken a horta ken. Por, hopi bia regisseur en tempo ta sa, prome cu nan horta caba nan sa ken ta bay horta. Nan ta, nan ta tin nan, nan mesun Nan netwerk, criminele sí. inlichtingendienst. Sí, anto, Sigur, no? um, nan ta tin tur contacto, contacto cu bajo mundo, contacto. Semper nan tabata bisa, esnan cu ta pa mas tanto, um, Toko y Patrick, Ta ora bo bai den áreanan kaminda tin hendenan di bida, damanan ku ta hasi profeshon mas bieu, personanan ku ta bende katochi, un un den un barberia, E di redu. Sí, sí, einan bo ta haña informashon. Pero tambe nan aktitude, nan aktuashon, e forma kon nan tabata presentá nan mes. Semper bai bo ta mira riba potretnan aki tambe ku dasha bistí, representatief. Bo ta straal uit gezag, bo ta straal uit en de portanan ta habri pa bo tambe, pero menen a bisa, mi ta kere siman pasá, No ta tur hende por a bira recherche tampoco toko. Tini cu tabata keda geuniformeerd dienst pasobra nan ta funciona bon, pero pa bo a bira recherche bo mester tabata tini mentalmente bo mester tabata hopi hopi bon prepara. E polis Werleman tambe a fayece algun luna pasa e aña aki. Ok. Dus e no ta na El a muri bida na Spaña of ta na Hulanda? Sobra Si mi a lesa bon, mi kisa mi a lesa afo, Las Palmas por ta? Las Palmas, na Spaña sigur. Ta Spaña, si, ta un dje islanan. Na Las Palmas. Si, si, ta un dje islanan spañol. Si, si. Pero nos ta expresa palabranan di profundo condolencia. E yunan y e señora por sa cu meneer Wouwen ta bay laga atras hopi recuerdo aki na Aruba pa e añanan di aña diesnuebe sesenta y dos aña despues cu el a bira polis, el a bira rechercheur vava. I nan mand'é Aruba i foi aña seis nuebe te aña ochenta i sinku el a traha komo recherche aki na Aruba lo mi bisa full su karera polisial eksepshon di un aña i un aña i algo el a traha na Kòrsou e resto el a traha na Aruba i despues el a bai den sektor privá na Kòrsou i el a lanta un kompania despues el a kurpo kuminsá kansa dos di su yunan a tuma e kompania over nan a bai dos te tres aña no muchu largo despues nan tambe stòp i e ora el a bai ku penshun. Ultimo tempo el a hañ'é ku un reto ku Parkinson i tiki tiki el a bai tras i el a bira malo den fin di siman i el a fayesé. E nombernan ku bo menshoná mi no tende e Toro Everts tambe tabata un di e hefenan di di recherche hunto ku Sonny Beltran. Sonny Beltran si bon. Leerdam tabata Si. hendenan bisa piso peso pisá ruman. E tempo bo bisa recherche. Awor ki Sonny tin un yu den polis no? Sí. Ta nan den traha ku boto ke koño. Den duikteam. Sí, e ta traha ku mi na maritim politie. Sí, exactamente. Ja, da dushi experiencia pa tene nan, pa bisa biba den experiencia, ojalá ku nos por a haya bek teamnan di recherche di e forma ei. No neglisha bo hendenan ku ta na bo tip. Esei ta masha Correcto. importante. E pa bo ta bisa e networking mester keda existi. Mientras tanto, papiando di polis toko, um, Awe ta kiko? Awe ta shete? Awe ta seis. Seis. Awel, ta awe mes. Awe seis di juli a sali un karta di parti sindikato di polis di Aruba, spa, na meneer Ramon Arnhem, korpschef, i e ta betreft aangenomen ledenmotie beëindiging toepassing master tactisch leidinggeven Caribbean. E ta bisa, geachte heer Arnhem, namens het bestuur van Sindicaat di Politie Aruba Spa deel ik u hierbij mede dat op 29 juni 2026 een algemene ledenvergadering van de spa heeft plaatsgevonden. Anyway, ta repasa cu e e reunion aki tabata balido, ta ta di acuerdo cu e reglanan di spa, mas cu 40 miembro a participa. Anto nan tin un problema cu un landsbesluit. Het landsbesluit, e un problema cu un decision. Parse ku e hanteren van de Master Tactisch Leidinggeven Caribbean ta un voor, segun señor Arnhem a hasié un voorwaarde, un kondishon pa bo por haña promoshon pa bo por sigui krese i bira por ehèmpel un inspektor di polis. Pero spa huntu ku su miembronan tin un otro opinion. Nan ta bisa het Landsbesluit Rechtspositie Politie 2011 regelt uitputtend de rechtspositie, de bevorderingseisen en de loop loopbaanontwikkeling van politieambtenaren. De bevorderingseisen zijn opgenomen in bijlage A bij het landsbesluit. Deze voorwaarden zijn cumulatief van aard, hetgeen betekent dat uitsluitend de daarin opgenomen voorwaarden mogen worden gehanteerd voor bevordering. Uit bijlage A volgt onder meer dat een onderinspecteur voor bevordering naar de rang van inspecteur dient te voldoen aan de wettelijke vastgestelde voorwaarden, waaronder een anciëniteit van 7 jaar in de rang van onderinspecteur. Het verplicht stellen van de master tactisch leidinggevend Caribbean als zelfstandige of aanvullende bevorderingseisen is niet opgenomen in bijlage A en ontbeert derhalve een wettelijke grondslag. Dus ta pidi nan pa sake esaki. Mesora e ta bisa, De Algemene Ledenvergadering van Sindicaat di Polis verzoekt de korpschef de toepassing van de Master Tactisch Leidinggeven Cariben als voorwaarde voor bevordering onmiddellijk te beëindigen, aangezien hiervoor geen wettelijke grondslag bestaat binnen het Landsbesluit Rechtspositie Politie 2011. Tevens wordt de korpschef verzocht uitsluitend de bevorderingseisen toe te passen zoals opgenomen in bijlage A van het Landsbesluit Rechtspositie Politie 2011 totdat deze regelgeving rechtsgeldig is gewijzigd. Spa verzoekt u deze motie te respecteren en de toepassing van de Master Tactisch Leidinggevend Cariben als bevorderingsvereiste onverwijld te beëindigen. Wij verzoeken u binnen 14 dagen na dagtekening van deze brief schriftelijk mede te delen op, deze wijze, op welke wijze u geval zal geven aan deze door de Algemene Ledenvergadering aangenomen motie. Spa ta sinti ku meneer Arnhem a introduci un regla nobo, un condicion nobo pa di subinspector pa bira inspector, ku nan ta bisa no ta mara na ley y no tin un wettelijke grondslag. Y nan ta pidi pa stop ku esaki mesora. Un karta fresco fresco sali awe den direccion di e Mando polisial firmá pa José Lito Laclay ku ta e presidente nobo di sindikato di polis spa. Mi tin ku bisa bo toko den e un luna ku e hòmber aki tin komo presidente di spa mi ta kòrda ku mi a mira tantu karta i Hopi aktivo. Hopi aktivo. Pero a mi ta por bisa Patrick segun mi, korigí mi si mi ta fout, di hierarkia nobo di polis no ta eksistí e posishon di sub-inspektor mas. Casi si, casi no. Na Corsou nan eliminé, Best Eiland nan eliminé, pero si mi mira e ta ainda un boton y ta hasta onderinspecteur eerste klas cu dos boton. Wak, e cos aki ta bruha mi un poco. Mi a lanta den cai polis, mescos cu abo Patrick, Toco, abo tin tur bo amigunan, mi ta kere tur tabata polis. Ami ta bay laga nos awanta e cos eenvoud. Bo ta bay adspirant, bo ta caba como adspirant na politieopleidingsschool. Antes tur tabata bay Corsou. Bo ta kaba dan serka señor Fonseca temporario ku tabata direktor di opleiding ku tabata kai direktamente bou di staf hoofdcommissaris, loke awor aki nos no konosé mas tampoko. Ora bo kaba komo aspirant di opleiding un aña pa un aña i mei ei, bo tin ku bai kana ku mentor promé ku bo haya bo promé V, chevron. Uhum. Ora bo kana ku e mentor ei, si aña ku riba kaya i den bo proseso bal etc etc bo ta bon, bo ta haya bo promé step, bo bira agent. Despues bo ta bira agent, bo tin bo PD één e ora ei. Despues bo tabata haña bo dos trebe, bo bira PD twee. Anto despues di dies aña pa diesdos aña bai ariba, bo bira hoofdagent. Si tini posibilidad pa bira hoofdagent, e temporada tabata tres trebe, no kuater. Ni boton men nan tin na Kòrsou ku na Boneiru. E ta brua hende. Pasobra nos no ta uniformas. Ke bini tres strepi, bo tin bo PD tres, bo a bira hoofdagent. Mi ta kere Lito mester sa, pasobra Lito ta bini di e temporada ei. Aki na Aruba tres strepi ta brigadier. No, awor aki, awor aki nan kambia, awor aki nan kambia. Mi ta kohe e temporada di mi tio ku bo tata. Despues di PD tres, ku bo tin tres strepi, bo ta hoofdagent, bo ta leidinggevende kaba. Bo ta leidinggevende, anto e ora ei si bini vakatura bo bira chef de bureau, anto ora ei bo ta haña PD kuater. E ora bo ta bira onderinspecteur. Despues pa bo bira inspecteur bo mester a bai of bo ta den dienst bo ta hasi externeuze opleiding anto e ora ei bo ta bai un havo djanochi nan ta yuda bo ku opleiding anto bo por bai Apeldoorn so ta tin tempo awor ki tin diesdos opleiding akademie na Hulanda bo ta bai Apeldoorn despues kuater aña bo ta bini bek komo inspecteur bo por kaba bo vwo havo vwo tambe bo ta hasi pero bo no tin eksperensia polisial esei bo tin di hali asina e kondishonnan tabata ta. Bo ta comprende? Pero for di e momento cu nos a bay for di otro, bo no tin ni e uniforme. Mira mi ta bisa bo, na Corsou nan no tin hoofdcommissaris. Bo tin Alice cu a bay scol cu mi, e ta commissaris, pero e ta korpschef. Anto nan ta cuater mas. Pero aki na Aruba, aki na Aruba nos ta tin Jan van der Straten cu a bin reorganisa polis. Polis a cambia totalmente e structura, nos ta tin diferente comisario, nos tin un hoofdcommissaris, despues awor aki cu Arnhem, De tur Wet tambe. esnan ta bay, ta bay, ta bay, ta bay, y nos tin solamente un persona cu ta dirigi e cuerpo policial aki, cu a worde treci door di Rocco Chong, hunto cu Dolphy Richardson, nan a bay busque na Hulanda pa bin traha kinan como tal. Y e no so no por funciona mas, mas comisario Mas comisario ta saliendo cu e cuerpo policial actualmente. P'esey tambe mi ta kere cu Lito ta bisa antes negocio aki. Bo ta bin cu un sistema di Caribbean politie. No tin nada di Caribbean. Nos ta Aruba nos ta, punto. Ta p'esey nan cu e sistema ey di brigadier, anto bo ta cu un hoofdagent pone riba brigadier. Na Hulanda bo tin brigadier cu nan tini e corona chikito cu e krans den dje, pero e brigadier na Hulanda ta riba di e hoofdagent. Loke su tata a retira cune como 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 rango. Bo ta comprende? E Caribbean Police aki a nek nos. Y un cos importante ta, ta cu un homber so no por cambia cuerpo policial. Aki na Aruba, mescos cu na Corsou, no tin un staf hoofdcommissaris mas. Bo mester tini un staf hoofdcommissaris cu bo hurista pa bisa bo e APV aki bo por us'el, si of no, of esaki bo no por us'el. Bo mester tini un homber cu ta controla bo magazijn, mene temporada tabata cu Chudo Pool antes. Bo mester tin un persona ku ta no hoofd di bo opleidingsschool pero ku ta enkargá ku di funshonari. Bo mester tin un referendaris ku ta hasi bo HR i administratie personeel. Ta ta un organisashon kompleto mester ter ondersteuning di e korpschef. Esei yama staf hoofdcommissaris i esei no ta eksistí mas. Awor ki e eshu ta onderinspecteur pa inspecteur a bin ku un kondishon nobo I e sindikato di polis huntu ku su miembronan den un algemene ledenvergadering a toets e desishon e e kondishon aki mará na mando polisial a pone pa un onderinspecteur por bira inspecteur. Ke aparte ke mester tin shete aña onderinspecteur e kursonan ke tin ku sigui e mester hal e pida aki ku ta yama Master Tactisch Leidinggevend Caribbean i nan ta sinti ku esaki ta algu ku a bin Mane ma pusha sin ku e ta mara na lei. Awor por ta tin mara na lei, ora ta bira oké. Pero e mester ta parti di un un lei si, pasobra si no mañan nan ta bin ku yen kondishon i bo no ta keda kla nunka. Pero Patrick, mi tin un pregunta, Toco tambe tin un pregunta. Un pregunta ku mi sa ku varios amigunan di mi tambe na Kòrsou a nan konfrontá kuné, na Boneiru no, pasobra ta bèst eiland di nan ta. Pero tabata ta asina ku dado momento tin hende ku nan a nombra den e functie, mi ta papia di Kòrsou awor aki, pasobra ya, mi mi tabata den e kos aki, tabata ta tin hende ku dado momento a haña benoemen di hoofdagent pa bira inspecteur. Ora ku nan a bai mira nan salarisstrook, nan no bai masha dilanti nan salaris. Ora nan a yega testa ku nan sindikato pa bai protesta òf pa wak ku nan por haña nan derechinan, nan a bisa nan sòri, Bosnan a haña e benoeming si, pero bosnan poli, bosnan bai politie academie. Ta usa bo ta usa hende esei. Mi no sa ku asin e ta asina aki, pero e kos aki a wòrdu introdusí for e temporada ku defuntu Rutzel Martha tabata minister di Hustisia pa Antias e temporada ei. Ke men di, ta un kos tambe ku Lito mester bai vigilá. Aki un issue ku tin ki nan ku ora bo bira inspektor bo no ta kobra overtime mas. Anto esei ta manka Tambe ta nan. pone bo kai pa tras, Pasobra si. biaha un inspektor ta kobra overtime, asina bo bira inspektor Por ta bo tin meun salario of un dos tres shen euro extra, pero bo a perde tur bo opcionnan Nan ta e pa. plaka di Pero mi ta piket, toch? sinti, mi ta sinti den esaki di partisipá ku nan ke evitá e nombramentu pa motibu tin sierto amigo Ah. di. komisario, alto komisario, ku e ke promové komo inspektor. Anto p'esei ta bini ku e tipo di reglanan nobo aki. Mi ta mi ta spera ku spa mester ta mas habrí, si ta bèrdat. Ojalá mi por a haya señor Lito awor aki un rato aki te nan puntr'é si Bo no esei logra ta. hela no Patrick, pasobra mi tabata tin riba lista tambe, pasobra mi a pidi bo wak ku por. Sí, en kontestá awe. Sí. Pasobra eidenan, pasobra ta sinti sierto preferencia pa pa Amistoso. Sí, pa promové, por ehemplo, un amigo surnameo den un posicion halto na na polis, como den structura policial. Y esey sindicato ta bringando via di e sistema awoki cu nan ke bini cu nan cu lo bisa no ta mara na ley. Dus ban wak kico tin di berdad. Pasobra algo tin aki tras nan cu di pronto Sindicato di polis aki bou direccion di Lito Laclé ta bisa nos ta bringa e cosnan aki pasobra nos ke husticia den nos propio organisacion. Por cierto mi como def di Raad van Advies tambe a saca un advies pa bisa tene mester bay analisa henter e structura hudicial aki pasobra tin hopi cosnan cu no ta bon. Uitando por ehemplo kico a pasa siman pasa den Corte di Husticia unda cu hues a bati man dede di propio polis funcionarionan, fiscal o bisa Ministerio Publico. Cosnan cu mester bo worde analisa pasobra no por ta asina cu bo ta presenta un caso anto e falta informacion. Clave. E computer. Si. E computer Falta, falta e base. Si. Y esaki ta un poco mester bay. Tekort aan kennis of gebrek aan wetenschap? Of gebrek mankracht tambe. Mankracht, ja. Pero mankracht no mag bis, no bag haci cu e calidad ta bira menos. Como den OM ta bisa mi ta bay tuma un zak e otro mi ta tum'e pasobra mi tin mankracht. Pero una bes bo tum'e, bo tuma un desgracia fatal, anto bo ta lubida di bisa doodsoorzaak. Ta un cos mi ke men hopi serio cu bo ta pone Ministerio Publico y Husticia. Dos caso tin, e doodsoorzaak anto shete luna cu nan a warda, shete luna a warda prome cu por E computer dje auto dje No, caso. awor nan tin mand'é. Awor nan tin mand'é, berdad, si. E seis luna pasá e kos a pasa, januari. Awor nan tin mand'é ku Hulanda, ke mi ta mustra bo ku bo tin un departamento di tráfiko ku. Plichtverzuim. Si, ta nan kier, un ta kier nan, un ta por nan por, of un ta kier mi kier, ma ta por mi por. Boluntat ta hopi, pero e kaminda ta leu. No ta keda kla. Esaki ta e parti di polis. Lito Laclay ta na kaminda pa aki. Nos si puntr'é, pasobra nos tin informashon tambe ku Aparentemente alto comisario ta purbando pa persiguié. Ta kere ke ta hopi mondig i manda hopi karta i pone hopi presion. Aparentemente nan ta purbando pa kit'é for di su funcion ku e tin pa un basta tempo kaba. Ki funcion e tin a ocupa awor aki? Ta onderinspecteur? E ta onderinspecteur, si. Onderinspecteur, pero segun mi ta encarga ku algo di inlichtingen i e alto comisario no ta. Bo ta ripará ku nan ta amigo. Dus, Nan tabata amigo di otro, pero algo pasa ku. E kòp a bai robes un kaminda. Sí. E kaminda bira leu. Godfried, konta mi, bo ta na parlamento awe? Sí, awe nos tabata na parlamento, bo sa, einan ta nos stashon, pasobra nos ta hasi e verslagnan for di parlamento, pasobra einan tur dia tin notisia. Si bo sinta den parlamento einan, sea ku tin reunion si òf no, Tur dia tin algu ku bo por haña pa bo por suministrá na e komunidat. Pasobra p'esei nos ta ei, pa informá bo ki ta pasando tantu na Kokolishi komo na Parlamento. Awe ta tin rueda di prensa. Primeramente mester bisa ku tabata tini un reunion públiko ku a wòrdu pidí pa PPA i a haña sosten di frakshon tambe, di dos miembro di frakshon di mep, kual ta señora Evelyn Wever-Croes i señor Tevreden. E reunion aki wòrdu pidí i a bai di akuerdo pa e reunion aki tuma lugá den oranan di awe meinta pa nuebe ora meinta, kaminda ku oposishon a pidi minister di Turismo, di Labor i Transporte pa e por por duna kuenta i rason riba mester bisa fondonan òf plakanan ku a wòrdu duná pa por a pone ekosistem eigenlijk di koi shushi etcetera etcetera Operacional. Aparentemente esaki Selimar Selimar por haciele pero a duna un compania priva. P'esey señor Wendrick Cecilia, Minister Wendrick Cecilia mester a bini Parlamento pero den fin di siman el a duna di conoce cu e no por bini. Pa esey Edward Pieters kende ta lider di fraccion di PPA, partido den oposicion, a pone un rueda di prensa pa bisa cu dado momento e forma cu e Minister di Transporte, Turismo y Labor a pospone un reunion pa awe meinta cu Parlamento e no ta acepta esaki. E mandatario lo a manda un carta mester bisa pa pospone e reunion aki sin duna. ni kousa ni rason di esaki. I mester bisa PPA ta bastante mester bisa rabiá ku e forma di aktuashon aki, di akuerdo ku señor Eduard Pieters kende ta lider di frakshon di PPA. Eigenlijk awor aki nos mester ta sintá den e sala, nos tras kinanan den sala di Parlamento pa atendé un reunion públiko ku Minister Wendrick Cicilia. Minister Wendrick Cicilia ta Minister di Turismo i Transporte i sinemba i Labor, sorry, i sinembargo el a djabièrna señor Cicilia a manda un karta bisando ku e ta posponé e reunion aki sin motibu algun. Anto akinan atrobe nos ta para keto na e funshon, e responsabilidat, pero tambe e outoridat di Parlamento di Aruba. Pasobra, laga mi splika pueblo bon, un minister mester duna responsabilisashon na Parlamento di Aruba. Anto mandando un carta bisando mi ta pospone e reunion aki sin ningun motibo, causa of rason, esaki atrobe ta algo cu nos no por acepta sin mas. Pakico esaki? Paso atrobe nan tin cu duna responsabilidad na Parlamento di Aruba. Anto bo ta haya un minister riba su mes awor aki ta bisa ah no, Djabierna, ultimo ora nan kina, djabierna ultimo ora di trabou, ta bisa no, mi no ta bai asisti na e reunion publico aki sin duna motibo. Wak, tur hende por pasa den algo, si mi no ta kita afo, pero ora duna, informa. Informa esnan cu cu bo mester duna responsabilisacion pa nos e ora sa, ok, E minister aki no por atendé e reunion pa motibonan personal, motibonan di salud, etcetera, etcetera. Pero djis manda un karta pa posponé reunion tot nader òrde, te próksimo aviso, sin duna un motibo, rason, esaki ta inakseptabel, esaki ta kondenabel, pasobra anos komo miembronan di Parlamento tin ku duna responsabilisashon ei afó, na pueblo. Ta p'esei nos ta sinta aki den, ta p'esei pueblo a pone nos ki denan. Anto ora ku nan bin puntra, pero ei ta dikon kosnan ta bai robes, dikon no tin transparensia di gobièrnu, dikon gobièrnu no ta ehekutá nan plan? Nos mester por duna un kontesta, pero keda sin presentá na un reunion públiko, esaki ta algu di falta di rèspèt na Parlamento. I anos di frakshon di PPA ta denunsiá esaki tambe, pasobra si koalishon ku ta sostené gobièrnu ke keda keto, ta nan prerogativa pa hasi esei. Pero anos ku a yama e reunion aki dia 28 di mei, nos a yama e reunion, PPA a manda pa hasi e petishon aki, logicamente nos mester a haña dos extra firma, nos a haña firma di señora Evelyn Wever-Croes y Hendrik Tevreden, aki nan prensa por wak e karta. Nos a manda hasi e petishon pa dia 28 di mei, dia prome di yüni el a drenta aki den nan pa nos tene e reunion aki. Anto pa ora last minute, sinku pa diesdos bo ta cancela e reunion. E malesa di Herlin ta Nos filtrando den pa gobierno? sorry? E malesa di Herlin ta filtrando den gobierno? Bo sa, mi no sa kiko e ta. Mi no por bisa bo kiko e ta, pero pa mi E echo ta papia pa su mes. Ku bo ta disidí pa kanselá òf posponé un reunion te próksimo aviso sin duna un un motibu, pa mi ta inakseptabel. O Señor Pieters, kual ta e motibu ku boso frakshon a pidi klaridat òf aklarashon riba e punto aki? Sí. Wak, esei ta un otro pregunta kaminda ku wak anos nos a bin tuma nota ku gobièrnu di Aruba pa medio di su minister a Via TPEF, TPEF, Tourism Product Enhancement Fund, a disidí pa bai duna un kontrato na un kompania privá. Pero laga mi splika un ratu, ya ku basí mi pregunta, pasobra esaki ta loke nos mester a trata den sala di parlamento, e meta di TPEF ta pa invershon, pa invertí den atrakshon turístiko, pa invertí den siguridat, pa loke ta trata nos turismo y logicamente nos pueblo, pa inverti den medio ambiente, pa e turista cu ta bin bishita Aruba por tin por por disfruta di nos medio ambiente den un forma sigur, pa inverti den nos patrimonio, pa inverti den concientisacion di nos pueblo y tambe logicamente di turismo. Aki nan no tin niun caminda poni pa inverti den baki di sushi. No tin no tin poni. Loke si nos ta wak. ku TPF ta kubri ta un invershon riba servisio di prullenbak òf bakinan di sushi chikito ku ta den área turístiko, pero no algu ku ta un operation, daily operation, bo ta bai sinta invertí den djele. Anto, esaki ta netamente krítika ku Raad van Advies a duna, por ehèmpel, na e Algemeen Investering Ontwikkelingsfonds. Pakiko atrobe nos ta bin un otro fondo banda di e TPEF hasiendo e mesun trabou? Esaki nos kier a pidi pa minister bin responsabilisá su mes. Pakiko basá riba lei di TPEF Bo ta bai invertí, e ta yama invershon, pero anos ta wak komo un, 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 bo ta bisa un, no invershon, bo ta pagando un servisio diario di pais Aruba pa pone containernan na baki di Barcader, kon bo ta responsabilisá bo mes na e lei? P'esei nos tin lei, nos tin derecho di estado, p'esei nos tin lei. Anto, ora ku nos wak e situashon aki, nos tambe ta puntra nos mes, den kuadro di transparensia, shonnan. Dikon bo ta skohe un kompania privá pa hasi un deal ku via TPF, siendo ku pais Aruba tin Serlimar? Señor Edward Pieters, lider di fraccion di PPA den Parlamento di Aruba. El a continua, Pasobra tin otro punto mas tambe, punto importante. Pa basta tempo nos ta comprende cu ta haci todo lo por todo pa por elimina e chollernan for di den kayanan di sigur pa loke ta Oranjestad i San Nicolas. Anteriormente titular di Hustisia a bini ku e punto padilanti i na varios okashon a señalá ku tini un sentro pa hinka e persona aki aden pa kita nan for riba kaya. Señor Edward Pieters despues di a bolbe for di Kòrsou a bini ku un punto di importansia dilanti segun e ta bisa pasobra WHO Cual ta World Health Organization ta bisa cu prome cu bo atende cu e persona aki bo mester pasa un ley caminda bo ta reconoce e problema di drogadiccion como un problema di salud mental. Y ora bo coge nan hinca nan un caminda bo sor bo duna tratamento pero esey tampoco no tin na e momentonan aki di acuerdo cu Eduard Pieters. Nos por a ripará e último simannan aki kaminda ku señor Dowers ta sali papia komo minister di Hustisia tokante di adiktonan ambulante ku ora ku un adikto ambulante kometé un delito por ehèmpel nan por gara nan, sera nan, anto duna nan e ayudo ku nan meresé pero si un persona kier tambe ban bisa den un forma Ku e ke koperá, ku e ta sinti ku e mester ayudo, semper i kuando e personanan aki tambe por akudí pa por haña ayudo den un di instansianan, por ehèmpel manera un stichting huntu ku tambe tin e parti verslavingszorg den nan servisio. Pero algu ku Minister Dowers a splika òf a papia ku algu esei ta algu hopi alarmante i no ta bon informá. Kaminda ku i mi ta haña straño ku ta Minister Dowers ta papia i no Minister Wyatt Ras ta tres'é padilanti. Kaminda ku si tin un adikto ambulante nos por gar'ele, hink'ele òf ser'é, pon'é tras di tras di tras di murayanan pa por dun'é ayudo outomátiko òf ayudo bo ta bisa fòrsá na e persona eidanan. Laga mi splika pueblo di Aruba, te dia djawe World Health Organization a bisa ku adikto, adikshon ta un malesa mental. Esei ta mundialmente. Pero aki na Aruba nos no nos no ta rekonosé adikshon komo un malesa mental. Anto pa e motibu ei bo no por obligá un hende pa haña tratamentu pa su verslaving, pa su adikshon. Kèmen loke Minister Dowers ta papia na nan no ta kuadra. Pero di otro banda tin un silensio hermétiko na e di e minister ku ta enkargá ku e kartera aki di salud mental, ku ta señora Minister Wyatt Ras. Awor, ora ku nos bai wak un par di siman atras, nan a broma ku nan a traha un maneho pa loke ta trata Salud mental y verslavingszorg, e parti di adiccion. Si, e parti di adiccion. Ora cu nos a wak, mi no tin niun problema cu profesionalnan cu ta haci e tarea aki, pero sinembargo, un maneho bo no por trahe bo so sinta tras di un lessenaar, shonnan. Un maneho bo mester por trahe hunto cu por lo menos esnan cu ta den e field. pa loke ta trata adikshon aki na Aruba. Señor Pieters, bo ke bisa mi ke rapòrt ke wòrdu traha e no ta multidisiplinario? Ora ku mi a papia ku e hendenan ku ta traha traha den e área di ku ta profeshonalnan, no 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 no, mi ta papiando profeshonal ku ta traha den e área di adiktonan òf verslav, nan mi yama e verslavingszorg, kuido di adiktonan òf ku ta trata ku adiktonan, Nan no a wordo informa, nan no a wordo envolvi. Pero ningun profesional no tabata envolvi. Mi no por bisa sin ningun, pero e profesionalnan cu ami a trata, ami a acerca, nan a bisa mi cu nan no a wordo envolvi. Ke men ta busca manera di drecha un auto sin cu tin e mecanico, ta laga un carpinter dreche. Corectamente. Esey ta e laga mustra e situacion real awor aki. Anto esaki ta algo cu nos no por acepta. Señor Edward Pieters sigui menciona cu Stichting Hunto, cual ta e cluster di varios entidad di cuido y riba ramo social tambe y bienestar, no tabata no tabata ta partner partner den e trahamento di e raportahe aki. Pa bai riba un otro materia mester bisa ku resientemente djabièrnè último ta tin reunion entre parlamentarionan di e komishon ku ta enkargá salubridat públiko i e organisashon di enfermeranan aki na Aruba ODEA. Despues di e reunion aki nos a kòmbersá ku señora Sharlene Faro ku e ta presidente di ODEA aki na Aruba. E tabata masha kontentu ku awor aki tin atenshon di parti di parlamentarionan pa ku e organisashon aki kual na e momento aki ta bringando ya pa kasi Mas ku kasi dos desenia pa pone un registrashon ofishal di enfermeranan diplomá i spesialisá aki na Aruba. E puntonan ku a resaltá mas hopi awe tabata e Arubeg, unda e proseso ta di Arubeg, e knelpuntonan ku nos tin ku nos ta wak den enfermeria i tambe e kon nos ta wak e manpower planning ku kaminda ku nos a karta an ku esei ta algu ku mester bin pa Aruba. pa nos por ta mihó prepará pa brinda e kuido i garantisá e kuido tambe den futuro a largo plaso. Pa loke ta Arubeg, nos ta entendí den pasado ku foi komienso di aña 2000, 2002 ya kaba Aruba a kuminsá hasi intenshonnan pa registrá enfermeranan i otro esnan ku ta praktiká den salubridat públiko. Ta nunda kos a bai robes anto ku e a wanta ku esaki? Mi no ta kere ku a bai robes. Mi ta kere ku e Kwaliteit Instituut a kis prioridat i terecht el a kis ku enfermeranan a keda ultimo. Pakiko? Pasobra nos ta e grupo di mas grandi i mas kompliká. Kompliká en di zin ku nos tin tur sorto di enfermera spesialisá na Aruba. Registrá ta fásil, mi ta kere esei lo bai hopi lihé, pero pa ODEA ta para ku Bo no por pidi registrá so, bo mester por garantisá ku e enfermera ei aki dos aña por herregistreer pa mantené su diploma. Bo no por studia, bo ta pone un lei eksihí mi registrá i aki dos aña ku si mi no por kumpli ku e rekesitonan di e herregistratie, bo ta bisa mi mi no mag traha komo enfermera mas. Anto pa ku esei ta hopi importante pa tur hende komprondé. Ku pa e herregistratie bo mester por tin un manpower planning, bo mester por tin e instituto kaminda ku e registratie, e deskundigheidsbevordering ta wòrdu garantisá a riba tur tereno. Aruba tin tur spesialisashon, tur spesialisashon mester tin e mesun derecho di por haya su lezing, su workshop, su edukashon pa ku e deskundigheidsbevordering ariba loke e ta spesialisá. Dus si nos tin ICU specialisatie, nos tin CCU, nos tin oncologie, nos tin obstetrie, nos tin dialyse, bo tin docente, bo tin geriatrie, bo tin diabetes, tur mester por tin e habilidad di por registra un caminda y bay su lezing, su workshop cu e por prueba aki dos aña cu e ta worde herregistreerd. Nan bijscholing anto. Pero awor ta un kantidat grandi di enfermero, verpleegkundigen manera nan ta wòrdu yamá den vakgebied. Kon ta hasi toets, kon ta hasi haña sa pa yega na e bekwam i bevoegdheid di kada un di e spesialistanan aki, e spesialista verpleegkundigenan aki? Esei ta e punto kaminda ku nos a trese. Tin tin in place, hospital tin e in place, e tin su deskundigheidbevordering, e tin su kwaliteit vaardighedennan ku e ta test. Insam tambe tin nele, Saba tambe tin ne, pero nos mester sigurá Aruba. Nos mester sigurá ku tur hende, anke nan no ta traha den un di e instellingnan aki, Unda ku nan ta traha nan mester por tin e posibilidat di registrá i eduká nan mes pa nan por herregistreer. E proseso ei ta kanando, nos a sinta tur e stakeholdersnan, tur e departamentonan unda tin enfermero ta traha a bai. Minister awor ki nan tin e onderzoek ku e professor a bin hasi, einan nos ta pa nos haya kiko ta e bevinding di e professor anto pa nos wak ku Kwaliteit Instituut kua ta e next step. E rol di ODEA ta representa enfermeranan, dus einan nos ta y nos a haya bon cu Parlamento a invita nos pa puntra nos over di esey, over di e manpower, kico ta e knelpuntennan, con anan por yuda y wak e paraplu view. Y nos a sinti cu nan ta tin hopi pregunta, nos si, nan ta tin hopi pregunta, hopi pregunta hopi bon. Y nos por a contesta tambe y nos ta looking forward pa tin bon samenwerking tambe pa Pa cua logra. tempo ta kere por finalisa e begrestatie loke ta masha masha importante pa continua cu e cuido sigur esun specialisa. Ami ami no por duna e tempo. Mi ta kere Kwaliteit Instituut cu ta esun encarga cu nele ta esun cu por duna e tempo pa ki tempo. A bira un or mas 47 minuut. Sete ora exacto kinan den studio duna pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Ta nabe ora exacto tur merdia durante Enfoke. Manera mi a bisa bo rato pasa nos invita señor Jose Lito Laclé. E ta e ta, no ta bisa vocero, e ta presidente di e sindicato di polis Aruba spa y desde prome di juni y e tin un luna y cinco dia, seis dia den funcion. Y el a manda 82 carta caba mi mester para aki. E pober homber tin ora y porta. E miembronan ta rabia mi ta comprende señor. Correctamente. Esaki ta e miembronan cu awendia ta subinspector y ta den pipeline pa bira inspector. Um, miembronan cu tin, nos tin, laat mi cuminsa na e opleidingnan cu nos tin awor y el a splica basta bon. Nos, nos den Cuerpo Policial nos cuminsa conoce e mbo opleiding cu ta niveau kuater. E despues dje sei ora ku bo termina esei bo ta bira bo ta bira brigadier te brigadier eerste klasse no so tin no si ke to bai tin e tussenrang. Anto ora bo kaba esei ku yega bo turno bo ta bai un MKO opleiding kaminda ku e MKO opleiding bo bira hoofdagent. Wara wara. Bo kuminsa papia manera e hendenan ku ta bai sera pa ta bai idioma di polis. Midden kada opleiding. Oke, asina nos pueblo ta komprende. Si, anto kesei ku e opleiding bo ta bira hoofdagent of hoofdagent eerste klasse bo pero bo mester Cumpli cu e voorwaardennan. Despues tin e kaderopleiding cu cual bo tin cu bole cumpli cu e voorwaardennan caminda cu bo ta bira onderinspecteur, despues onderinspecteur eerste klasse. Y dje nan ta bin e hoger kaderopleiding caminda cu bo mester tin un funcion, bo mester tin un bon beoordeling, bo mester tin e diploma, hasta un MTLC diploma bo por tin, anto dat momento bo mester tin shete aña como onderinspecteur pa bo bira inspecteur. Di 2011 cu e Landsbesluit Rechtspositie Opleidingen nunca mas a wordo cambia. Dus eigenlijk bo caba un opleiding aki cu cuatro streep bo no por bira inspecteur. Esey ta e bottom line di esaki. Bisando esey, si nos wak cuanto hende ta come aanmerking pa bay opleiding ta masha poco mes. Y atrobe e haya e mandato di miembronan di Algemene Ledenvergadering siman pasa cu Hey, Lito Laclé traha un karta namens nos i e pone e korpschef na altura ku nos no ta legal bezig pa ku esaki si nos manda un hende ku kuater streep aso pa bira inspekteur tòg. Pasobra den nos sistema, den nos landsbesluit, den nos inrichtingsplan manera ta yam'é, bo mester ta un inspekteur ku shete aña pa bo bira inspekteur. Asina e ta. Period. Awor e toko ta kòrda tempu di Jan van der Straten ku a bin ku un reorganisatie. E tempu ei nan tabata papia e nan tabata tin un lema ku ta bisa the right man on the right place. I esei ta signifiká ku bo por a bula, por ehèmpel, di un rango mas abou bai mas alto. Esei no ta no ta bálido mas? No, esun di Van der Straten eigenlijk e ta ta aña 2003 precies, nunka no a bai door. Ta ora ku señor Dolfi Richardson a a bira korpschef konhuntamente ku minister Dowers a bin for di 2009 kuminsá skibi artíkulonan òf forma un komishon. Einan el a kuminsá kaminda ku Robert Candelaria tabata presidente di e komishon representando e mando polisial tur e tempu ya. Mi no ta kòrda Humphrey Koolman tabata representando spa i tabatin hende di Rijksfinanciën, hende di DWZ, DRH, ato huntu nan tabata yega na konsehonan kon pa reorganisá kuerpo polisial. E tempu ya na 2001 tabatin koleganan manera Boy Boezem tabatin binti aña sin tin un opleiding organisá, dus nan ta hoofdagent di eerste klasse for di añanan nobenta. Dus esei ta de problema mas grandi ku nos ta tin. 2011 den e inrichtingsplan nan a disidi ku tur hende ku a kumpli 25 dies di yar nan prome ku 2011. automaticamente a haya rang di a haya worde bevorderd pa e rang di onderinspecteur eerste klas, pero si nan tin ku bai hoge kaderopleiding pa asina nan ke bira onderinspecteur eerste klas. Dus esei a pasa tambe tempo ei, mi ta kòrda na 2012, 2013 a kuminsá ku e hoge kaderopleiding, kual ta un opleiding pa inspecteur i asina sucesivamente hendenan a bai e hoge kaderopleiding, mi ta kòrda si mi no ta fei kabesa hoge kaderopleiding si ku mi 27 kolega bai e opleiding en inklusief Lito Laclay. I awor ki tra e e bo koleganan ta bisa mester bin un kambio, mester òf si bo ke hasié komo un kondishon bo tin ku mara na lei. Korekto. E na e problema mas I te kon largu e e kurso aki ta? E ta un opleiding ma komprendé ta kuminsá na 2027, juli, augustus, i e ta kaba, si mi no ta ekiboká, 2030. Dus e Tres aña. Aha, tres aña. Pero ki ta pasa, nos nos problema mas prinsipal ta ku nos mester kambia nos landsbesluit. Si bo kier involukrá otro hendenan ku tin otro rango, por ehèmpel ku a kaba un universidat, pa bai e opleiding bo tin ku kambia nos landsbesluit i bisa ei bo sa awor aki e hendenan ku bai un MTLC opleiding na mi a mensioné, dor di kambia landsbesluit por kòm in aanmerking pa asina nan kaba e opleiding aki bira inspekteur. Den kual den e kaso awor aki e inrichtingsplan di 2001 esaki no ta e kaso. Tempu mi ta mucha e Vanessa Kok na ki tur a no a bira polis. Nan a bai straight for skol. Korekto. Kolegio Urbano, bai Apeldoorn, bira inspekteur. Awe na 2026 esei no ta eksistí mas? As we speak nos tin algo di inrichtingsplan di 2011 esei no ta posibel mas den nos, wara, sorry, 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 e no ta posibel mas interno. Bo comprende ki men Patrick ta un tin tres streep, dat is di bo sa mi ta bai e opleiding aki i ta bira inspecteur. No, e no ta existi den nos leynan. Pero mi yu ku kaba skol por bai Apeldoorn no ta existi mas? No. Ke men bo no por bai studia na Hulanda bin Aruba inspecteur kaba? Ku nos no, te ainda. Dus atrobe, p'esei bo tin ku kambia leynan. Si bo ke apliká e leynan, bo a bisa si bo kambia e leynan e ora ei bo manda un hende un opleiding asina òf un kolega un opleiding asina aki, Atrobe bo ta wake af diesshete aña komo òninspekteur e ora e ta bai outomátikamente ora e rònt af e opleiding bo ta bo ta bira inspekteur. Den e kaso komo neke ta awe as we speak bo mester shete aña komo òninspekteur. E Master Tactisch Leidinggevend Caribbean esaki ta mi mester komprondé ke ta reemplasá Apeldoorn? Algo asina. Dus tres aña bo ta bira inspektor. Korekto. Ke si nan kambi'é un mucha ku kaba kolegio, vwo, por bai es kurso aki? Si nan kambi'é pone den nos landsbesluit rechtspositie politie ku zijstroom i bai ban bisa land Aruba ta manda bo e opleiding ora bo kaba un vwo bo ta bai e opleiding bo rònt e af bo ta bira inspektor e posibilidat ei. Tanten ku no kambia lei e posibilidat ei no ta ei. I awor ki boso tin un problema ku si tin un hoben polis, bo ta hoofdagent, bo ta brigadier, pero e ta un vwo'er of el a kaba universidat, anto e ke bai e kurso aki, pa lei e no por bira inspektor te ora ke tin shete aña òf inspektor. Korekto. Ke men bo mand'é, pero atrobe nos tin dos opleiding tambe no, nos tin MTLC ku tal kual ta organisá Práktikamente laga mi pone esei aki pa Hulanda i nos tin e Hoger Kaderopleiding kual ta organisá dor di Politieopleidingsinstituut kual tin un konvenio ku Universidat di Aruba ku ban bisa e òrdeninspekteurnan ku kier bai e opleiding asina aki bo ta habi un opleiding por ehèmpel juli augustus otro aña i nan ta solisitá pa esaki i nan ta bai e opleiding ora nan yega na shete aña komo òrdeninspekteur nan por bira inspekteur. Meskos ku a pasa ku Lito. P'esei Lito a bai for di vosero pa e funshon ku mi tin awor aki pasobra Mi a kaba mi hoge opleiding, mi tin shete aña komo inspekteur, konsekuentemente ku esei i mi un bon beoordeling, mi a bira inspekteur. No tin otro salida ku ta esei. Anto esei ta e mandato ku nos a haya di miembronan. Siman pasá pa skibi un karta na manda polisial bisa nan tene aki, bo ta bai organisá algu asina aki, pero tene kuenta ku e lei no ta kompatibel ku e opleiding. Kòrsou ta otro. Pasobra mi papia ku e koleganan di Bond Kòrsou, Kòrsou no tin un tussenrang i nan no ta mara na voorwaarden manera ku anos ta mara na dje. Dus Kòrsou por manda nan hendenan ku nan kier e opleiding aki ku tin un bachelors, anto ta vòlg e opleiding aki ta bira inspekteur na final. Aruba, desde 2001 nos tin un lei ku nos tin ku atende nos pena dje. Kiko boso ta boga p'e? Wak, atrobe nos ta boga p'e pa bin ku un opleiding bèrdat, ma ban bin ku un hoger kada opleiding. Duna e koleganan, i mayoria di ònderspekteur awe tin 30 dies jaar plus. Duna e posibilidat di krese ainda den nan karera te ora ku nan bai ku penshon. I bo ta kambia e landsbesluit rechtspositie politie, bo ta bisa, ey bo sa si bo bai un soortgelijke opleiding asina aki, bo tambe ta kòm e aanmerking pa inspekteur. E ora even goeie vrienden, tur hende ta krese huntu, esei ta e bedoeling. Awor aki e opleiding aki ta brinda un oportunidat por ta pa dos, tres hende, mas hopi ke esei no. Un hoger kado opleiding si bo organis'é awe, sorry, otro aña, 20 hende por bai e opleiding, konhuntamente ku Universidat di Aruba, nos ta. nos opleidingsschool ta organisa esaki y binti hende por bay opleiding cu na final di cuenta binti hende por bini inspecteur si nan ta onderinspecteur eerste klas inspecteur cu shete aña. Ken ta responsabel pa cambia e ley? DWZ, pero atrobe nos tin cu aplica na Ken ta nos? Nos, cuerpo Sindica- policial, cuerpo, Sindicato no, di cuerpo, polis? mando policial conjuntamente cu, ban bisa, cu Minister di Justicia, nos tin cu manda, nan tin un start notitie DWZ, kico nos kier cambia den nos leynan, pa asina esaki ta aplicabel. Awe esaki no ta aplicabel den nos leynan. Que nos ta traag, nos ta atrasá den tur Wak, esakinan. p'esei, Pasobra- p'esei mi, mi, mi por, mi no por culpa e korpschef aki, pasobra kòrda bon, diesinco aña nos keda pará den mesun inrichtingsplan cu nunca no tabatin cambio den dje, Nunca nos no reorganisa mas. E ta algo cu el a hereda atrobe cu na Hulanda despues di cada cinco aña nan ta evalua. Dicon mi ta bisa esey? Por ehempel tin investigacionnan of expertise nobonan cu ta bin cu ta dinamico por ehempel riba cybercrime. 2021 awe no tin nada para haci un cyber unit den nos inrichtingsplan. Dus tur e kone ki mester bin kambio pa asina e persona ki por krese por ehèmpel den un cyber team si en bèrdat tin un cyber team. Bo ta bisa awor Kilito ku bo no por kulpa e aktual alto komisario di esaki. Pero si por sinti ku e alto komisario no ta happy ku bo modo ku bo ta dirigiendo e aktividatnan sindikal pa ku polis. Awe mi ta mi ta president di sindicato spa, esun ku tabata konosé mi komo vocero tabata mayoria di e korpschefnan i semper ami tabata duro pa ku konseho pa ku e korpschef, mi no ta bis'é duro pa ku pa perhudiká e korpschef, pero den bienestar di kuerpo polisial i ateniendo mes na leinan. Dus mi no ta bisa bo ku un korpschef mester sa tur kos, pero tur e hendenan rònt di dje mester bisa, ey bo sa korpschef, bo sa loke nos ta hasiendo ku Tanten ku nos no kambia leinan aki, nos no por yega na un opleiding asina ki organis'é i laga un hende bai i bira inspektor si e no ta oí ku shete aña. Entonces p'esei mes e hendenan rònt di dje ku mayoria nan tin eksperensia mester a bisa e kòrchèf tene ki ban purba kuminsá kambia lei di aña pasá, dos aña pasá di tal manera ku awe bo habi un vakatura asina ki pa solisitá pa un opleiding hendenan por solisitá. Pero no tin un staf di di aktualmente di alto komisario, ta esò t'ei. Ken bo ta bisa tur rònt di dje awo? Awo ki nos tin kuater tres komisario i un meneer Molina ta den e hoofdrecherche ku no ta ainda den e functie daadwerkelijk ta Robert Candelaria e ta manteniendo e functie ora aki te ora ku Robert bin beg of te ora ontheft su mes di e functie. Dus bo tin tres komisario i un hoofdinspecteur ku ta forma parti di management team konhuntamente ku korpschef. E e e e staff casi ta tin te acorda Dolphy tabata staff di Bernardina. Aha. Rocco Chong tabata Di staff Dolphy. di Dolphy. Despues Silvio de Meta di Ho, etcetera. Pero awor no tin un. Sí, uh, um, un luna pasá mas o menos meneer Lera bira eh, ho, hoofdstaf korpschef, pero Ah, oké. Link link den plastic ta keto bai ainda y nos nos di cuerpo policial no, no sorry nos di spa ta purba yuda tambe. Uh, por ehempel uh, e ta bezig cu e samenwerkingsprotocol pa cu respaldo. Anto e documentonan cu el a haya te ainda um, nos a dicidi di asigna dos miembro di spa pa yud'é pa nos yega na un samenwerkingsprotocol. E no ta algo facil. Pero atrobe nuebe luna esaki a keda para y awor aki nos ta purba pone schouder bo dje pa pa treki. Wak nos como spa nos no ta ei solamente pa critica pero nos tin cu bin soluciona y Mi por bisa e dos bestuurslidnan ku a laga òf nos a delegeer e trabou aki na dje huntu ku Leer ta hasiendo un bon trabou. Meskos ku e bulletproof vest, nos a delegeer e trabou na dos bestuurslid tambe pa duna e komishon pa ku e bulletproof vest. Esei ta un tambe ta un algu ku for di nuebe febrüari nos a haya sa ku nos tin ku kuminsá e proseso ful di nobo. Dor di manda kartanan manera nos a bisa nos a haya sa ku nuebe febrüari e a manda polisial a wòrdu pone na altura ku nos tin ku kuminsá e proseso ful di nobo. Awor aki tin un hende di mando policial encarga cu esaki y dos colega di spa tambe ta bay yude cu esaki pa nan forma un comision pa nos keda cla cu e proyectonan aki. E bedoeling ta pa nos yuda tur hende keda cla pasobra e ta den beneficio di vooral e straatdienst cu ta haya nan cu e hopi asistencia di e problema mental y nos tin cu yuda nan den esaki. Nos no ta ey na banda pa critica pero nos tambe ta por aporta di nos banda pa purba yuda nan pa yega na e solucionnan. Mas pregunta? Sí, mas pregunta tin, claro. Eh, no tin voortrekkerij den asunto aki di onderinspecteur pa inspecteur? Wak, atrobe nos tin un ley, toko. Nos tin un ley, anto e ley nos tin ku traha kuné. Tanten ku e ley no tin kambio, e ley ta di 2001, nos no por wake af di dje. Nos no por wake af i bisa Lito awe ta bira, por ehèmpel, komisario. No, mi tin mi kaminda pa kana. I e ley asina ta papia. Cuatro aña como hoofd hoofdagent, bo ta bira hoofdagent dese clase, asina bo ta sigui bai y ta mescos cu pa pa inspecteur, bo ta mester shete aña como onderinspecteur pa bo bira inspecteur. Sin e ley ta hinca di otro. El cambio ba o no ba? Alif? El cambio ba o no ba? Con E cambio, bo bo ta tanto burocracia ey ta strobando progreso pa cualkier funcionario policial progresa den e trabou aki. Claro, cora bon, nos tin gai di cuatro streep cu acá na universidad tambe ta miembro di spa. Pero atrobe nos no por kibra ley y laga nan bay un opleiding asina aki y permiti nan bo sa, hey, nos a regla bo. No, e ta bay asina. Entonces dado momento tanten cu no cambia ley y te ainda e ta shete aña como onderinspecteur, esey nos tin cu atene nos mes na dje. Ke ben, abo ta habrí ku otro hende tambe por bira inspector. Manera bo ta bisa un Aha, si bo tin un kaba Universidad di Aruba, Aha, VWO, atrobe, HBO. Si mi no ta ekiboká pa inspector tin bintidos lugá, en berdad nos tin tur bintidos yená? No, pero atrobe nos tin ku kambia lei. I atrobe por ta tin hende ku a kaba e e kaderopleiding dos tres aña pasá ku tambe ta willing pa òf tin gana di bai un inspecteuropleiding. Ban organisá e hoge kaderopleiding te ora nos kambia leinan ku nos bisa ey bo sa MTLC tambe ta aplikabel pa Aruba. Awe as we speak e no ta aplikabel pa Aruba, e ta aplikabel pa bo bai opleiding pero no ta aplikabel pa bo bira inspecteur. Nos nos rumannan den Caribe Hulandes a aplik'é kaba? Kòrsou, Sint Maarten, Sí, pasobra Bes? nan no tin e voorwaardennan ku nos tin den nos leinan. E nos leinan ta antikuá. Nos nos no update nan, na mi mes aki. Bo ta politico, Roman. Señor Lito Laclé e ta presidente di sindicato di polis. Nos invité un rato pa por aclaria riba e carta di 6 di juli awe cu a dirigi den direccion di e alto comisario di polis. Toch mi tin un pregunta cu ta molestia mi. Dal bai. Señor Laclé, bo ta sinti bo persigui pa dor di mando policial actualmente motibo cu ta bo ta asina critico riba e maneho? No, wak atrobe nan a por kier mi pia tu manera pero esey ta den mi carriera asina ta ta toko. Maña mainta nuebe ora mi tin un gesprek cu mi hefe ban wak kico ta e outcome di e gesprek. Atrobe Ki gesprek? Dicon? Mi ke men Kiko bo hasi mal atrobe enton? Mañan mi ta bai tende. Ah, mañan bo ta tende. Mi ta haya mi obligá di bai ku mi abogado e gesprek aki pa nos bai skucha kiko ta kiko. Dikon? Siendo gesprek dikon nos ta Na mi papia pone asina aki. Dikon bo bin awor ki sin abogado? Nos ta nos ta nos ta E kultura den kuerpo polisial a kambia. E shete di mart mi a postulá mi mes pa president di spa. Diesocho i meia mi a wòrdu eligí ku 78% komo president di spa. Mesun dia nos korpschef a manda un felicita mi pa cu e e reto nobo cu mi a tuma y te ainda e no ta bringando mi funcion por ta manera cu nan ta pensa of nan kier e percepcion cu nan lo tin awor aki, nan e por enseña. Lito tin 37 aña na polis toch. Pero bo tin un afspraak mañan toch? Mi tin un afspraak mañan. Dus mi ta scucha afspraak. Por ta un afspraak ta un win-win situation pa nos dos, dus ban scucha. Bo funcion ta un problema? Mi no ta wak un problema, pasobra semper mi hasié, ora mi ta servicio inteligencia mi ta también mi bestuur, dus cual ta un funcion hopi mas gevoelig cu loke mi tin awor aki. Ja. Pero mañan merdia lo tin cu bin kinan atrobe. Nos lo tende. Sí, nos lo tende. Mi ta spera tur cos bai bon, e spera e gesprek ta habri y un lo scucha for e otro y nos sali cu un situacion win-win pa tur dos banda. Por tanto e ofrece bo, tende, bira full time sindicalista y laga e por posicion pa otro agente policial. Wak, atrobe nada cu cu perhudica mi cariera, esey ta otro co. Mi tambe tin cu pensa riba mi mes, atrobe si shete di maart ora mi a postula mi mes bo no tabata bo ta bisa mi ey bo sa mi e ta stroba mi den funcion bo a bisa mi na comienzo. Bo no na laga nan eligi mi cu 78% di bisa mi bo sa Lito sorry nan no ta bay cu otro. Bo comprende kico mi ke men? Pero segun mi e trato pa sindicato a cambia ta. A mi ta acorda un tempo cu e presidente tabata 100% sindicato cu dienstwagen cu tur cos. Dus No, awor aki nos Awor tin no mas. exactamente es un spa, prome cu mi tabatin dos pa dag, ama disdi si nos ta nos ta bay critica efo pa capacidad di cuerpo policial, nos por mantene dos pa dag, nos ta mantene un spa dag cu ta tur djaluna nos ta den spa dag, p'esey e ta facil sali for di sepa bin kina awor aki y duna interview. Y Mi ta kere den e djaluna ei nos ta nos nos tin sufisiente trabou òf nos tin sufisiente tempu pa hasi nos trabou komo sindikato. E bedoeling ta pa otro siman padilanti tambe ke mi kier trese padilanti ku nos ta bai proaktivo bishita e wardanan i skucha di nos miembronan ku ku por ehèmpel no ta yega un algemene ledenvergadering. E bedoeling ta pa nos ta proaktivo bai skucha di nos miembronan. Mooi bon. Laat ons maar mira kon esei ta bai desaroyá. Danki Lito, tur kos bon. Bon mañan den reunion. Danki. Ki ora ta? Nuebe or? Nuebe or. Sa keda pendiente. A bira dos or mas dies minuut. Sete ora exacto aki na den studio. Mi ke informa bo ku for di DVG, Departamento di Salud Publico, nos a haña un komunikado ku ta bisa ku Directie Volksgezondheid, DVG, pa medio di sistema di vigilansia di salud, a nota un oumento den kasonan di rotavirus kompará ku añanan anterior. Bou muchanan Entre sero te ku dieskuater aña. Rotavirus ta un di e kousanan mas komun di gastroenteritis serka muchanan. E virus ta hopi kontagioso i ta transmití fásilmente pa medio di kontakto ku man i superfisienan di ophetonan kontaminá. E virus por propagá rápidamente den lugánan unda muchanan ta hunga i kombibí huntu, manera skol. DVG ta pidi mayor di muchanan ku ta bishita kleuter i skol básiko pa mantené alerta pa e siguiente síntomanan, diarea, sakamento, keintura, dolor di stoma, pèrdida di apetit, señalnan di deshidratashon manera boka seko, ménos orina, yora sin lágrima òf kansansio ekstremo. Si bo yu haña diarea òf sakamentu, mantené na kas, no mand'é skol. Esaki ta pa yuda protehá su kompañeronan di klas i limitá mas propagashon di e vírus. DVG ta rekomendá tambe pa laba man di e mucha regularmente ku awa i habon, spesialmente despues di usa baño i promé ku kome. Limpia i desinfektá regularmente koi hunga, mesa i otro superfisienan ku ta mishi kuné regularmente. Buska atenshon médiko si e mucha presentá señalnan di deshidratashon, si e no ke bebe, ta sigui saka òf tin diarea frekuente òf e síntomanan ta empeorá. Ku e kolaborashon di mayor, skolnan i sentro di kuido por redusí e propagashon di rotavirus i protehá e salud di e muchanan. Mientras tanto, hospital ta kòrda bo tambe, papiando di salud públiko, hospital ta kòrda bo ku den e den e siguiente programa kaminda ku ta papia ku komunidat, bo por bai un mira un programa, un seshon live i den e kaso aki hasi pregunta live i lo bo tin un dòkter pa kontestá bo. E siman aki nan lo papia ku dòkter Vanil, e ta un dòkter di sirugia plástiko. Si toko bo kere kara, bo no pèrdè e programa aki. Kara ta poko hoben. Sirugia plástiko ta den bo pensamentonan, pero bo ke sa mas. Ban kibra e tabú. Sirugia plástiko semper ta pa beyesa? I na ki momento e ta pa bo salud? Kiko ta bèrdat i kiko ta un mito? Ami ta excited pa nos siguiente seshon live di Ami ku Bo, unda nos lo bai pone tur kos riba mesa huntu ku siruhano plástiko Dòkter Howard van Niel. Djarason ocho di juli pa shete or di anochi live via Facebook di HOH. Ami ta kla p'e. I abo Howard? Zero filter, puro contestanan real. Mi amigo Howard van Niel a bisa contestanan real, ke men sin filter, ke men haci pregunta durante e sesion, si bo tin inquietud, kico bo ke sa, anto e dokter lo ta hunto cu Sherlene Huntington pa contesta tur pregunta cu bo tin. Nan ta bay duna informacion y e ta habri pa contesta pregunta riba e fenomeno, e Ta kon nobe ku kita sirugia plástika toko. Tempu di bo tempu ni ku e woki fe yòn kaba nan ta kuminsá rèk, drecha, oumentá, kita. Dus ta un kos masha normal awe bo ta wak e bo ta wak riba kaya tambe. Pero en todo kaso dòkter Houvenil ta un di e spesialistanan spesialisá obviamente riba sirugia plástiko. A bira dos or mas nuebe minüt ruman. Nos ta den bo manki. Kontami, bo pais awe a lanta ku un asesinato. Pais pa mi ta reino completo. Okay. Si bo no di reino bo no sobrevivi tampoco. Asina ta. Pero hecho ta cu den oranan di marduga mester bisa tabata tin otro un caso di asesinato of liquidacion cu a tuma lugar. Esaki a tuma lugar na altura di loke nos ta yama e retorno di Segu. Caminda bo ta bin for di banda abao y djenane bo por kita pa bay aeropuerto tambe y kita na man derecho bay direccion di di otra banda mijo dicho. Einan un hòmber ku a wòrdu identifiká komo Steve, Stevie, Zimmerman di bintiseis aña di edat lo a wòrdu likidá. Ken ta Steve Zimmerman? Tabata un persona ku, òf mihó dicho ta konosí paso resientemente el a wòrdu detené na yanüari di último di e aña aki. Esei debí na partisipashon ku e tini den un gèng ku ta yama su mes SMC, ta yama ta para pa Santa Maria. City. Meskos ku bo tene Buena Vista City, bo tin Santa Maria City i e dos gèngnan aki tene beef ku otro hende bisa na Kòrsou. E kaso aki di e beef ku nan tene ku inisiá for di aña pasá ku persekushon di otro, tiramentu riba otro, hinkamentu di arma di kandela den boka di otro i te asta otro likidashonnan i intentonan di likidashon mihó dicho a bin kai. Hecho ta ku e hóben aki a wòrdu detené tambe den investigashon ku outoridatnan polisial di inteligensia a bin hiba riba e beisbolero yu di Kòrsou ku ta Jonathan Schoop. Ora ku a detené Jonathan Schoop i un grupo grandi di su amigunan ku a bin resultá di ta miembro di e gèng aki di Santa Maria City, Jonathan Schoop tambe keda será pa 60 dia. Un otro persona ku tabata tambe detené den e kaso ke tuma enkargonan i bisa ku e armanan ku haña en total kuater arma den pertenesia di e grupo i den establesimentu tambe di Jonathan Schoop lo ta di dje i ora ei a laga Jonathan i otronan liber e otro sospechoso so ku a tuma tur kulpa riba dje ta detené. Echo ta ku e hòmber aki, Zimmerman, tambe keda detené e temporada ei, pero a wòrdu lagá den libertat pendiente investigashon ku ta wòrdu kondusí riba henter e grupo aki. Loke a sosodé den ora di ayera nochi pa awe mardugá na Willemstad, Kòrsou, ta asina ta ku dado momento e hóben aki tabata na un fiesta na Hòfihooi na Bandabou, e ku otro motosiklista-nan ta kore riba un motosaikel bayendo direkshon di Punda I na altura di e rotonde di Zegu einan e tabata tene sigur dos persona ku a interseptá su pasashi einan i a los bala riba dje. Outoridatnan polisial mester bisa a mesora saka un komunikado tambe pa indiká ku ta trata di un kos serio i for di meinta trempan bosero di polis pa shete ora i mei ta tin un komunikado kaba pa nos di prensa. Ta asina tambe ku. El a wòrdu likidá mes na e sitio dan Segu, kaminda esei ta e plaatsdelict, pero tin dos persona tambe ku a presentá na servisio di emergensia di hospital CMC na Kòrsou, kual tin herida di bala. Den komunikado di polis nan no ta señalá kon grave e otro dos heridonan ta, pero ta asina ta ku dado momento den komunikado si ta duna di konosé ku e persona ku a fayesé ta Steven Zimmerman di 26 aña di edat. Pas na su restunan y otro caso mas mester bisa bastante serio di liquidacion na Corsou y den comunicado polisnan duna di conoce si cu en total na e plaatsdelict haya 40 huls di bala y ta perteneciente di arma automatico y bo pensa di AK 47 te cu un fal 23 pasobra nos ta corda cu despues di detencion di Jonathan Schoop y SMC na Willemstad Corsou tabatin filmacionnan ta bai riba medianan viral i testa riba Facebook di hòmbernan ku tabata para ku machinegeweer, gun, den laire tabata tira. Esei nan nunka no a haña, nan a nan a buska sí den sierto área na Kòrsou pero no a haña ni e personanan ku tabata lòs bala, als lòs no tabata lòs e flòrè pero den laire pero ni e arma ni e persona aki no a haña nan. Sí. Otro informacion cu mi tin pa termina e parti aki si di mi ta cu dado momento mescos cu señor awe señor Eduard Pieters ta manifesta su preocupacion pa loke ta e mester bisa medidanan cu ke tuma pa elimina e cantidad di drogadictonan cu tin riba caya ta señor Kende ta señor Gulu, Gino Gulu, kende ta na kabes, ta presidente di e komishon pa salubridat den parlamento di di Aruba, tambe ta manifestá su preokupashon pa esaki. E ta haña tambe i e ta di opinion ku mester profeshonalisá e esnan òf e proyektonan aki pa por duna yudansa na drogadikto. E mes tabata un temporada hefe di pasafdeling akinan na hospital HOH aki na Aruba y for di e tempu ya caba el a bini den contacto cu e personanan cu mester a wordo yuda di forma profesional si. Sigur sigur no, esaki ta un punto cu ta un parti di hot item mi mester bisa pasobra awor aki nos ta bo tin stichting hunto cu ta esun concerni cu stichting Respaldo cu ta bay over di ggz aki na Aruba y tambe bo tin POA ggz'ers cu ta traha na huisartsennan. Pero ora bo papia di e verslavingszorg cu ta e adictonan ambulante cu ta den caso aki na Playa pero tur parti den tur districto nos tin adictonan ambulante y e ora ey nos tin cu para keto cu mester bin un beleid, un protocol con pa pak aan esaki. Den pasado, mi ta papia den pasado den mi ta traha na pas, mi ta hoofd di pas afdeling. Esei ta basta aña pasá, mas ku binti piko aña pasá. E tempu ei kaba nos a bin ku un beleid. E tempo ei señor Richard Visser tabata minister di Salud y tambe señor Arthur Dowers tabata minister di e parti di Husticia. E tempo ei nos a traha un protocol unda cu nos a bisa cu nos ta bay pak aan e problema aki cu un KZ-verklaring. Esey ta ke men nos ta wak cu e adicto ambulante aki e ta un persona malo y e mester ayudo. E ayudo ei nos por dun'é solamente si e por bai boluntario, pero tin di adiktonan aki no ke bai boluntario pasobra nan ta asina malo, asina bruá ku nan mester ayudo di nos profeshonalnan, pero e ora bo tin ku pone nan bou un KZ-verklaring. Sí, un inbewaringstelling. Un bewaringstelling. Anto esei nos a traha un plan konhuntamente ku tur e partnersnan tambe, e tempu ei mi ta kòrda ku ta tin Adopt an Addict, tambe nos a sinti ku nan, ku tur e otro instansianan i nos a bin ku un plan i nos a kuminsá traha direktamente ku den kaso aki ya OM tambe mester duna e parti ku e parti hustisia, dus pasobra ya tuurlijk ta kai bou hustisia, PG, tur eseinan. E ora ei nos ta skibi e kaset, pasobra ta e psikiater skibi e kaset i nos ta i nos a kumsa papia ku e mayornan, e mayornan Pa motivá hende nan. Pa motivá, papia ku e pashènt mes, e adikto mes. I asina ki nos a haña ku tòg adiktonan a wòrdu yuda i a wòrdu mandá e tempu ei San Domingo. Sí. Awor ta bini un punto. Si bo ta bisa mi awor aki komo hefe di pasafdeling, bo tabata vang op hendenan aki, bo tabata Duna un bewaringstelling, artikel 38 si mi no ta kibuká, ta no ta bai robes ku awor ki no por ehekutá esei. No, esei ta e parti unda ku mi ta para ketu na dje awor aki, ku mi ta kere ku e mesun protokòl di binti i piku aña pasá nos por pasa e tur atrobe. Pero e ora bo mester sinta ku tur e partnersnan atrobe, ku Stichting Hunto Respaldo i tur e personanan ku ta trahando ku e adiktonan aki i bin ku un plan. Anto ami mes ta kere ku awor aki no tin plan pa bai papia bunita ma awor ki ta dis pone kazetverklaring nos ta papia ku e mayornan of e hendenan ku ta kuidador di e adikto ambulante papia ku e adikto tambe paso bo por kohe hende zomaar fe riba kaya pero Si ta un gevaar, mi ta bisa na hulandes, gevaar pa su mes i e omgeving, e ora ei si. Si, pasobra tin hopi hende ta kere ku bo por obligá un hende, pero den nos pais i den Reino esaki no ta posibel. E parti motivashon ta bini tensei e bira un pashente forensiko òf un kliente forensiko den e kaso aki. Pero ta bini e punto dilanti, mirando kon agudo e problema aki ta, no ta na su lugar pa lanta un departamento nobo òf un ministerio di verslavingszorg manera tin den exterior, manera nos konosé na Hulanda anto otro kamindanan, anto ku dado momento ta ontlast tambe e ministerio di Salubridat Públiko ku esaki. Mi ta kere wak pa bayendo riba e parti di e departamento ei, ma komprendé ku tin diferente departamento, Stichting Hunto, Stichting Respaldo, pero mi ta kere mester bin un beleidsmedewerker, Un koordinashon. un koordinashon sentral na unda ku bo tin un persona ku sa di verslavingszorg y pa cu e problema aki y cu ta coordina conhuntamente cu Stichting Hunto y Stichting Respaldo pa cu e pacientenan aki y mi sa cu señor Arthur Dowers, Minister Arthur Dowers ta bezig pa aloca un lugar na Dakota pa traha lugar anto pa ora yega asina leu pa nos por cunsa bisa Papia ke e adiktonan ambulantenan aki a ta kumsa pone kazetverklaring ora bo tin un kaminda pa pone nan, pero atrobe bo mester personal pa guia nan, pa kuida nan. Anto einan nos ta ku e fondonan. I einan ta profesionismo ta konta pasobra ta ken ku ta pa hasi trabou aki? Anto esei ta e punto. Esei ta e punto unda bo mester tin profesionalnan ku por vang op e personanan aki i guia nan i den kaso aki nan ta bai na un, den kaso ke si ta mester keda Aruba ta keda Aruba, si mester bai den eksterior. ta bai exterior, pero mi ta kere miho nos keda Aruba. Den cultura. Gino Goulot, presidente di Comision di Salubridad Publico y e sa di ke ta papia, e tabata hefe di pas. Patrick? Awor ta bisa profesionalnan. Nos tin profesional den cas, Godfrey? Mi ta kere cu a traves di tempo ora bo mester bay traha un bon plan mester bay wak cua ta e profesionalnan cu nos tin, si of no. Si mi papia cu persona cu ta bersa den e materia aki, cu a traha den exterior tambe pasobra Si bo no tin referensi, bo no sa kon bo tin di atendé ku e problema aki. Si nunka bo no tabata ta, manera bo ta papia di un sirujano plástiko, si nunka bo no tabata un algemeen chirurg ku bai spesialisá sea pa plástico chirurgia òf estético chirurgia, bo no por hasi sierto di trabounan aki. Kada trabou shonnan tini nan experticio cu nele. Ora bo ta trata Toko y Patrick di e problema di drogadiccion, no ta un problema di cuere rancanan for di caya so. Ranca bo no por ranca nan. Den nos estado democratico, den e leynan Hulandes cu nos tin, bo no por ranca nuende for di caya. Si dado momento mi pensa cu mi por ranca Patrick of Toko for riba caya, hinca nan un caminda, mi mester tini, si bo ta persona di edad, mi mester tin un verklaring di un geriater, di un psikiater pa bisa cu bo ta ontoerekeningsvatbaar. Uhum. Anto si ta trata di un drogadicto, bo mester, bo por tini kalke ley, pero bo mester demostra tambe, bo mester haci un screening pa demostra cu e persona aki no ta apto pa ta riba caya. Pero ora mi coge el hinkele na mi cas den baño of mi coge el hinkele den un garage, donde sea cu ta, mi mester bay detoxe. Anto esei ta e parti di algemene gezondheidszorg somatico cu nos no ta para kiet riba dje. Pasobra e persona cu ta cana usa 30 gram di un droga, 40 gram di un droga pa dia, ora bo kit'é di un dia pa otro for di dje, bo ta bin haña bo ku e problema ku e por haña un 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 cold turkey. Riba ambulans na Hulanda mama ke mei, personanan ku ta haña un hartstilstand, un ventrikelfibrilatie kuminsá klap nan, duna nan lidocaïne, duna nan naloxon pa bo keer nan om. Enan ku ta traha riba ambulans i ku konosé emergensia sa di ke mi ta trata. Ke mei di bo mester tin ekspertisio tantu pa e aspekto somátiko komo e aspekto sígiko. I bo ta haña bo ku e aspekto sígiko tambe ke ta split su mes. Segun DSM 5 klasifikatie, ku bo ta haña bo no solamente ku e problema di alusinashon, pero gedragsstoornis tambe. E persona ke a usa droga i nan mente ta beskadig. Mi no ta bisa bo ku tene otro forma ku lo por ta mas mihó. Mi no ta kere ku tin otro mas mihó, pero sí mi ta kere ku tin hende ku tini e idea i ambishon, manera un profeshonal, manera Gino, ku konosé sikiatria mas mihó ku ami, ta bisa bo ku mester bin professional, esei ta referí riba dje. Pasobra tin kosnan sekundario. Mientras tanto nos tin esei riba propio pais laga nos sigui mantene e reglanan vigente di salubridat publico. Y ta manera señor Eduard Pieters a bisa tambe, meskos cu World Health Organization a ciel y meskos cu institutonan cu nos por siña for di dje, cu ta un Jelinek, reconocimento internacional, y un Trimbos, reconocimento internacional, y nos por tira bista djis wak na Brasami, akinan na Kòrsou, nos no mester inventá e wiel. E wiel ta inventá so. Solamente nos mester pidi ekspertisianan. I mi sa ku tin un par di nan na Hulanda i ku tin na Kòrsou ku mi hasi menshon di nòmber di nan serka esnan ku tin di traha beleid, pero ku te ainda nan no bin nevisir. Shonnan, kada dia ku nos laga e problema di drogadikshon aki, kijk de andere kant op. Anto no atendé kos aki. Sistema multidisiplinar. Kon ta posibel ta traha un rapòrt anto e professionalnan di hunto ku mi a kana ku nan, m'a bai dos be ku nan aki tras nan na Rancho, m'a bai San Nicolas, nan ta siendo tur nan bes ku nan tini, pero mester bini atrobe manera señor Peters un politico ta bisa y esei bo ta tendele reconoce ku ta un malesa ta, sino mi no por traha ningun zorgplan pa mi por atende ku e problema aki. Laga nos stop di kijk de andere kant op. A hinka plaka den tur materia, den tur proseso, den tur proyekto ku tabata tini, pero a lubida riba esaki. I kòrda bon, nan tambe ta miembro dje komunidat aki. Hopi di nan tambe traha, nan tambe paga impuesto, nan tambe ta hende. Pasobra mi si ta topa nan den playa, ami si ta para papia rato ku nan. Mi no ta diskriminá nan, pasobra si bo konosé na unda e e epidemiologia aki ta kuminsá, anto bo sa na unda e ta bai kaba. A bira dos or mas 28 minuutjonan. Danki pa bo sintonia awe djaluna. Awe nos ta dia 6 di juli. Aki rato pa 3 or Spaña ta enfrenta Portugal y pa 8 or Merca ta enfrenta Belgica. Mañan tambe un dia grandi. Mañan Colombia ta hunga, Argentina ta hunga. Ke men ta dos dia tras di otro cu bon futbol. Tur hende ta pendiente bay poco poco den trafico. Anto nos ta topa bek mañan merdia den mesun ora. I na e Bo mesun no ke emisora. predisí nada awe? No, moeilijk hoor, sa. Bel speed un trekking. No, Portugal. ta moeilijk, ta moeilijk. Ma, E ta ma, moeilijk. ma, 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 ma wak e wega di Alemania ultimo ku un fanátiko ferviente di Alemania. Anto ora e wega kuminsá, mi di ku kita bo pronóstiko. Anto el a bira wak mi di ku mi na e momentonan aki, den e stage ku futbol ta, tur tur team ta fuerte. Sí. No tin team swak mas. No tin team swak mas. Tur ta Paso, fuerte. m'a mira teamnan grandi manera Brasil, Argentina, Alemania um, sucumbí y, y, y pasa hard time. Gana cu penalti, pasobra no por a gana cu gol normal of un gana futbol regular. Ke men e bo, bo, bo ta take it for granted. Awe nos ta mira ta papia hopi di keeper, keeper te na Rome nan keeper su su No, su record di no, 20 no di se amigo di 20 Kòrsou. 20 gol ke el a wanta. E mes tabata kòrda kuantu gol el a wanta. Ora nan Eso bisa ta e dikta 20. diesdos, Pero mi diesinko, ta mira mi ta ultimo sí. ultimo weekend kin pari keeper a wanta bon gol. Nan siña seka dje por ta, nan wak e filmashon. E ta e ta amo mira mi atrobe ke bisa. No tin team swak. E tin hopi team ku renombre, ku nomber. Mi ta kada bi kada bia mi ta bisa mi amigonan ora nan balotá Kòrsou mi ta bisa nan Italia gana kampeon mundial tres be. Ultimo aparishon di Italia 2016 of 2018 ultimo mundial i pa tres mundial kaba e no ta hal yega mundial. Italia un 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 pais mundialista. I Kòrsou a yeg'é, i otronan ta yeg'é, Cabo Verde a yeg'é. Ke men, bo no por bisa, miskon ta bisa, ah, pa Argentina ta haña team swak so. No, kon el a struggle ku ku último weganan aki. Ke men. Wena bisa mi Jorge Pacatino, pasobra meskos den atmósfera i den situashon klimatológiko El Niño pasa, pasa ku den futbòl en aki un fenómeno asina pasa. Sí, sí, sí. Wak, wak, A bòlter tur kos. Ke men ban wak awe merdia kon Portugal ta bai ku Spaña. Tur dos ta team fuerte. Tur dos, ami lo bisa fifty fifty, bo bai tur banda. Mi ta skucha di mi amigunan, ami no ta mucho den deporte, pero mi amigunan ku si ta. Bo ta sponsor si? Si, pero mi amigunan den ta bisa mi ku nan expect mas di Ronaldo. Nan kere ku e ta bai, e ta bai ta mas aktivo. Ta sinti tòg ku bo ta ripará ku e data dal. Si. Kompará ku otro hóbennan, bo sa, bo ta mira kon ta nan ta pusha. Pero bo a mira. Nos tin awe Ronaldo y mañana nos tin Messi, ke men e nombernan mas comercial, pero mi ta kere despues di mundial aki ta bai tin otro nombernan ku ta bira mucho mas comercial. Hobennan, hendenan desconoci, hopi di paisnan africano ku ta mustrando, demostrando ta un bon futbol. Un Colombia ku ta bayendo den, bayendo bon, ta hunga mañana atrobe. Masha tempo Colombia yega dje leu ei, ke men Colombia nunca gana campeon mundial tampoco di futbol, ke men tin aspiracion, tin hopi gana, y aki na Aruba tin un fanatico hopi grandi pa Colombia, y mescos cu tin pa Argentina tambe ainda, ke men laga nos ban mira den e siguiente dianan, awor ki no tin cuenta di keda empata cu haya punto, aki ta un pa tera, un pa lama, ke men Ranca sali ta kibra. gana of gana, si no ta perde of perde. Pero mañana merdia nos lo conta bo con a bay, nos lo dabo poco lujo y detaye di con a bay cu e campeonato di futbol. Te mañana merdia, si Dios ke. Solamente pasa un feliz dia. Chao. E ambiente di futbol ta continua pasobra mientras cu diesshete di juli no termina e ambiente ta continua y esey ta cu Cerbes Balashi y tambe Chel, sí, e Chel bay n'e carry out di Tropical riba Eddie Smith Boulevard. Anto pidi nan dos caha di Chel y nan esun caha di carton y nan ta naba un carchi gel. Pidi dos tapa cora, dos caha di tapa cora den caha di carton y nan ta nabo e carchi cora. Anto bo ta sinta den bar trankil, saborea bo cerbes, mira bo futbol y saca bo carchi cora Pa bo haya bo bòkke di tapa kòrá i bo karchi hel pa bo haya bo bòkke di chel. Esei ta e ambiente di mundial. Pa bo hay'é ta masha fásil. Bai kumpra bo dos kaha di chel òf dos kaha di tapa kòrá i bo ta haya karchinan pa bo sinta dal bo serbes bon friu ora ku bo ta mira bo futbòl sin ningun kosto. Tambe Aruba kòrda riba Wendy's. Shetor Wendy's ta habri. Wendy's ta habri shetor. Anto abo por pasa busca bo desayuno fo'i tren pan y durante dia corda tambe ariba e Baba Yaga combo binti florin, si binti florin, anto bo ta haya bo wrap, bo batata, bo refresco y un saus tambe. Y asina tin mas cos cu bo por haya na Wendy's. Dushon bo te cu no di marduga Wendy's ta habri. Pasa awor aki mes. PKF, abo tin un negoshi? Bo kier kita tur e dolor di kabes pa loke t'e asuntunan fiskal? E ora ei mi kier rekordá bo pa bo bishitá PKF. PKF ta yuda bo pa bo por konsentrá ariba e éksito di bo negoshi. Esei ta loke nos ta hasi. Nos ta atendé bo asuntunan fiskal, e tax and corporate legal services, advisory services, audit services, financial statements, tur esaki ta parti di loke nos por hasi pa bo. Dos ochenta, sero nuebe, nobenta ta e number di telefon. I tambe kòrda ku Marina Pirata awor ta habri dos or, dos or nan ta habri pa asina abo pasa saboreá bo kuminda, bo lunch, bin lunch dos or na adelante. I ambiente tambe tei di futbòl ke men nos ta warda riba bo aya na Marina Pirata. Bin bishita nos un rato. Vrolijk Enterprises ta kaminda ku abo por laga drecha e airco di bo auto. Bo auto ta duna bo dolor di kabes ku bo airco, anto bo ta kore den kalor, haya mal beis. Awel, 741 28 31 ta e number di telefon di Vrolijk Enterprises i mesora e servisio ta wòrdu duna. Trese bo auto mainta, haye atardi. Ta fria friu. friu. Tuma kontakto ku nan awe mes. I tambe kòrda ku si bo ke sa unda e hotdog di Alex Lambrines ta, awèl no ta problema, bo ta tuma kontakto kuné libremente na 747 76 16 i e ta bisa bo. Whatsapp e, bis'é unda bo ta awe i mesora e ta kla pa atendé ku bo bisa bo pa bo yega mesora kaminda ke ta pa bo saboreá un bon hotdog. Oxi Plus, Oxi Plus ta e pildo perfekto pa asina mantené i kontrolá bo suku manera mester ta, evitá problema ku suku, evitá problema ku kolesteròl, evitá problema ku grip, evitá problema ku preshon. Bebe bo Oxi Plus. Botica Santa Cruz nan tine pa bo, pasa buska di bo, bo ta haya tambe extra sample i kòrda tambe e premio. Ta on ke tu bai pa e barbecue grill ku nan ta bai rifa proximamente. Aru Parking tambe ta warda bo aki na playa ku su parkeervak. Bo ta paga un na un parkeermeter i bo por para tur kaminda. Hinka bo number di auto i sin ningun problema e tempo ta konta i si bo a hinka pa tres ora bo por para trankil tres ora largo. Na diferente vak, sin ku bo mester bai paga di nobo. Ke men, si bo para den Wilhelminastraat, bo paga pa tres ora, bo kaba un ora den playa, aki den Wilhelminastraat, bo ta bira, bo ta para den Havenstraat, bo ta bira, bo ta para den L. G. Smith Boulevard, òf tambe den John G. Emanstraat. Tur kaminda bo por para den playa usando, pagando na un kaminda so. Esei ta ku Aru Parking. Lycra Engraving ta kla pa hasi e graf di bo ser kerí ka bai promé ku bo unu bunita, ku marmer. E tambe nos ta pone tegel, nos ta fur'é nechi nechi. Seis 99, 04 95 ta e number di telefon di Lycra Engraving. E ta keda na Santa Cruz, 32 C, Unit 4. Bo por bishita no i nos ta mustra bo tur loke nos ta ofresé. Primito Pest Control te raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Abo tin problema ku kakalaka, fruminga, raton, djaka, kome hein? Bin seka nos na nos kiosko na Dakota, pariba di Subway of Nagico i nos ta kla pa yuda bo ku tur e problemanan di insekto ku tur molester. Bo mes por hasi e trabou. Hunter Security, 741 0155, 741 0155 ta e number di telefon. Nos ta duna servisio di security. Pa hotel, pa banco, pa condominio, pa evento, patrol services, bodyguard services, tur esakinan ta servicionan cu nos ta duna. Tambe Aruba, mi kier recorda bo cu Kentucky ta on, nan tin e All In Feast, caminda bo ta saborea diescinco pida galiña cu ocho side order pa 69.50. Probecha, esey ta Kentucky Fried Chicken cu ta e galiña di mas dushi. Banco di Caribe tambe ta cla pa yuda bo Ku un préstamo tambe pa bo renobá, hasi bo lugá mas bunita ku tarifanan kompetitivo. Tuma kontakto ku nan awe mes. Nos grandinan, tende, 31 di yüli, sí, 31 di yüli e plaka mester hit bo akount pa asina bo biba felis i kubri bo gastunan ku bo tin. Esei ta informashon di SVB ku e asuntu di penshun. Anto Gloria tambe ta ei pa bo. Gloria, ambiente total tin na Gloria. No solamente pa bo saboreá bon kuminda, pero tambe wak un bon pelíkula den e salanan grandi aya na Gloria. I meskos tambe ambiente di futbòl ta kompleto. Esei ta Na Gloria den salanan grandi ku bon sonido, bon stul bo por sinta den dushi i bo ta saboreá bo koi kome miéntras ku bo ta mira e futbòl òf mira bo pelíkula. The Real Deal! Prepará! 28, 29, 30 di ougùstùs, mark'é den bo kalènder. Kos grandi tin, tin mas na kaminda di The Real Deal. I promé ku mi bai, no lubidá te ku tres or Kampion Self Service ta habrí. Pasa bishitá nan un ratu, buska bo piská i e frio sabroso. Pa bo saboreá den oranan di atardi. Ya bo sa, sabroso! Kampion ta warda riba bo. Abo ta kla pa un deal kampion? Taco Bell ta introdusí su Game Day Bell Bundle, kuater five layer burrito bon yená ku Taco Bell su karni mulá, refried beans, three cheese blend den un tortilla ku mas keshi, un quesadilla, esun ku nunka por falta, steak of chicken, un favorito di tur hungadó, i un box kompleto di cinnamon twist pa kabi sere wega. Game Day Bell Bundle, obtenibel pa tempu limitá na Taco Bell. Live mas! pan, set bo verdura, menta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. Awoki na Subway, fresh every day. I eating me Subway, me Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxi Plus pa un aña caba, anto Oxi Plus tin suco, tin suco, anto e tin tambe bon cu suco. Ta conta nan mi suco, mane awe mes check suco, suco ta 150 awe. E men di ta hopi bon e ta. E men di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes. Sigur sigur.